Duna mi señal ora. Un feliz anochi na henter mundu, tur e viewsnan, tambe skuchadónan di 94.7. Awe p'e enkuentro Kaya 6, SV Vitesse kontra ekipo SV Vespo. Mester bisa promé ku e partido aki inisiá nos lo tin un minuut di silensio pa un hungadó di Vespo ku un ruman di dje a bai laga nos i outomátikamente FFB na su turno lo duna un minuut di silensio. Sí, manera mi a kaba bisa awe, awor ei nos tin ekipo Vespo kontra ekipo di Vitesse awenochi. Mester bisa ku e árbitro prinsipal djawe nochi lo ta Josefa Arthur i tambe na liña nos tin Nicolas i Geoffrey Angela. Na mesa nos lo tin Piar Chumiro. Mester bisa ku e partido djawe ta sumamente importante mirando ku Real Rincon a sali na gana su prome wega den Kaya 6 kontra Independiente i awe nos tin Vespo, Vitesse pa asina mira kua di nan lo bai kas ku e viktoria pa asina i tambe keda den kabes den Kaya 6. E ekipo di Vitesse awe lo subi riba tereno den gol Rick Letterboer. Nos tin e parti defensivo, nos tin Peng Peng, nos tin Nathan Emerenciana, nos tin Barry y tambe nos tin Sprokel. Medio campo, nos tin Beckman, Pedro Rodriguez y tambe Ajax Anthony. E linea ofensivo awe, equipo Vitesse lo sali cu Nuni, Nigel y tambe Papa Isenia. Pe equipo di Vespo, equipo di Vespo lo sali cu Marnex Cecilia den gol. E parti defensivo nan tin Jervel Clara, Rashid Trinidad, Gato Anthony, tambe Sentje. Nos tin e volante atacante Papo, Leo Yanga. Nos tin tambe Koffie, Chandino Frans y nan lo ataca cu Dion Martijn y Kurtley Piart. Mester bisa prácticamente tur cos ta cla. Pitazo de partido awenochi. E bala den territorio equipo Vitesse. Barry ke bala. Tomando su tempo. Riba ala robes. Papa Isenia. Mas dilanti da Nuni. Nuni ta perde bala. Ketu bai bringando e bala. Riba territorio equipo Vespo. E ta cambia dilanti. Oportunidad di gol pa Vitesse. E portero ta coge bala. Mardek Cecilia. Mester a bai tera, bai suela, bai yerba pa asina tene bala kita peliger. E ekipo Vespo ta skapa na Wowi Angua. E bala serka Rashid. E ta hunga mas dilanti, medio kampo, buskando Leo Yanga. Duru dilanti, Papo atakando ekipo Vespo riba teritorio di Vitesse, buskando nan prome gol. Atakando ekipo di Vespo. E bala ta wòrdu krusá den peliger. Ledeboer ta ku e bala ku trankilidat. Nos tin tambe Rey Finis huntu ku mi. Bonochi. Bonochi, bonochi. Kon bai? Tur kos ta bon? Ya, awe mi ta spera e dos veina aki traha ku otro, ta hasi bo trabou duru duru pa no gana Renny. Si, si, si. Danki, danki, Rey. Nos ta ei. E bala riba ala derecho. Atacando equipo Vitesse riba nan propio territorio. Mas na banda buscando e hungadó cual ta Nigel, number 5. E ta hunga mas patras pa Papa Isenia. E ta cambia di panorama buscando Nuni. Nuni no por yega. Papo bringando e bala. E bala ta sali na banda. Saque di banda pa equipo Vitesse. Nos ta hungando exactamente 1 minuut cu 40 seconde prome tempo. E partido ketu bay 0-0. Esaki ta bo 94.7. Cu ta trel bo mente. E bala ta dal den man de hungador di Vitesse. E bala ta bira tiro liber na favor di equipo Vespo. Arbitro principal awe nochi, Arthur Jochefa. Piar tras de bala. E ta scupe bala duro dilanti buscando compañero. E ta wòrdu domina con tranquilidad pa Leo Yanga. Mas atras pa Piar. Piar buscando compañero. E ta wòrdu rechasa. Uh, saque di banda na favor de equipo Vespo. Hey Finis, ki bo por bisa na e prome 2 minuut y 30 seconde? E wega mi por tin ku bisa ta pareu. E wega ta pareu, tur dos ta buska e atake, tur dos ta wanta otro, pero den e prome minuut, prome ke prome minuut mes, bo ta mira ku tabata tin un fayo, Vitesse di oro, Vitesse a fayele, ya, di modo ya si wega ta sero sero ora aki. Mas ki rato nos lo bisa kon e partido ta desaroyá, bon? Danki, esei ta komentario di e maestro Rey Finis. E bala na fabor di ekipo Vespo, sake di banda, number 4 Piar, Curtly Piar ke bala. E ta saka e bala duro dilanti buscando compañero Papo. E ta wòrdu kabesá pa Pedro Rodriguez. Weg de bala medio di Berry. E bala ketu bai den lara kabesá pa Leo Yanga. Dominá pa Jandindo Frans. Mas atras Leo ta manda e bala te patras pa su portero Marnex Sicilia. Ku trankilidat number 3 Senche riba ala robes atakando buscando e penetrashon di Vespo pero e ta wòrdu kitá pa medio di e hungadónan di Vitesse. Berry duro dilanti kabesá pa Senche. Nos ta hañando Ajax Anthony buscando e bala e ta perde bala. E bala den defensa Gato number 22 ta buscando compañero Dion Martin. Meimei tereno e mester cambia e di panorama duro dilanti buscando Clara cu no por yega. E bala ta lora, lora pero e ta wòrdu hunga pa portero Rek Ladeboer cu trankilidad. Nos ta hungando exactamente 4 minuut di prome tempo. Esaki ta bo 94.7 cu ta sona Triel te den bo mente. E bala riba ala derecho, Papa Isenia number 55, meimei tereno buscando Ajax Anthony. E ta cambia di panorama, pero e wes di liña Nicolas correctamente ta hisa su bandera offside na favor di ekipo Vespo. Mester bisa ku e partido aki ta un partido sumamente importante. Esun ku gana awe nochi tambe ta decha su posishon pa kaya seis. Den kaya seis. E bala ta wòrdu di skup duru dilanti number kuater Piar. E ta hunga kai meimei tereno Dion no por dominá e bala. E bala ta wòrdu ganá kitá riba ala derecho atakando ekipo di Vespo pero Papo no por sigui ku e bala. E bala ta sali na sake di man na fabor di ekipo Vespo. E ta sake meimei tereno buscando Dion Martijn cu tranquilidad. E ta cambia di panorama 22. Gato ke bala. Anthony Gato. E ta tira, e no ta tira. E ta harma, awor si e ta tira, pero cu un bala trankilo asina aki te den poder di e portero Rek Ladeboer. E ta pase pa Barry. Barry ke bala. Trankilo. Den defensa ekipo Vitesse, Nathan bek pa Rick, Ledeboer bek pa Barry. Vitesse ke bala ku un trankilidat ta harmando e wega, no por sali, e ta dale duru dilanti buskando nan goleador kual ta Nigel, mas patras Nuni Bakman ke bala trankilidat mas patras pa e hungadó kual ta Barry. E ta kambia pa Neite Emerenciana. Neite Emerenciana korektamente buskando Papa Isenia riba ala derecho atakando ekipo Vitesse. Vitesse e ta drentando buskando e gol di viktoria. E gol pa amplia ventaha pero Sencha ta yega korektamente e hinkapia e bala ta bira tiro di skina pa ekipo Vitesse. Nos ta hungando eksaktamente seis minüt ku seis sekonde. E partido ketu bai sero sero. Esaki ta bo 94.7 Trel bo mente. Paisenia, kapitan di ekipo Vitesse tras di e bala. Saludo p'e bomberonan aya na Zuid. Kazerna Aeropuerto. E bal ta wòrdu rechasá pa Dion. Duru dilanti e ta kai serka Beckman. Janek Beckman number 14 ekipo Vitesse pa Berry buskando kompañero. E ta kambia di parorama. E ta haña Pedro Rodriguez. Rodriguez mas patras. E bala ta yega di pen pen pa Berry. Berry pa Nathan Emereciana. Emereciana dushi. E ta pas'é ku un skùin di kurpa un style chiku cha. E bala ta wòrdu kitá pero e ta kai bèk Seka pen pen, pen pen, ta un e bala ku Nuni, Nuni no por dominé, e bala ta sali na fabor di ekipo Vitesse. Sake di banda pa ekipo Vitesse. Nos ta hungando eksaktamente shete minüt den promé tempo. E bala serka Ajax Antony buscando compañero pero Papa Isene no ta comprende e hungada aki. E bala ta lora, lora pero ta yega e hungador di Vespo numero 13 con tranquilidad buscando compañero Dion Martijn ke bala e ta domine e ta buscando Gato Antony pero no por yega e bala. E bala den teritorio ekipo Vitesse. Nathan pa Berry, Berry pa Beckman. Beckman buscando Papa Isena, oportunidad di gol Vitesse, pero e bala ta dal hopi duro, mucho duro bai laga Papa Isena e ta kai cerca Marnex Sicilia cu ta scupi e bala duro dilanti. E bala mata con pecho, beli pia, cari pia, punti pia, canti pia, duro dilanti, pero no por domina. E bala cerca Gato Anthony. Ruwentley Anthony ke bala, atakando ekipo di Vespo pero e ta batia den kurpa di e hungador di Vitesse. Arbitro mester pita pero no ta pita, e ta bisa sigui hunga bala. E bala serka Ajax Anthony buskando kompañero meimei tereno, e ta kambia duru pa Nuni, Nuni no por yega bala, e bala ta sali na banda, sake di man na ekipo Vespo. Rey Finis, ki bo por bisa di e prome ocho minuut di partido? E prome ocho minuut bo ta mira ku Vitesse tin mas greep ku Vespo riba e wega. Vespo ta bezig ta purba kontrola i e ta bai mas tantu den defensa i bo ta mira ku Vespo ta tene e vèl hopi chikitu kaminda ku Vitesse ta tene e vèl hopi hanchá. Ke men di e ta habié anto mi ta mira ku tur defensa, tur hende ta bai pròp den un huki laga hopi espasio kaminda ku nan mester habri pa nan por laga e bala bai pa asina por forsa e e atakante ku na e medio kampo di Vitesse tambe bai fe otro. Korekto Rey, esei ta komentario di Rey Finis, maestro Rey Finis. Mi ta kompletamente eens ku bo Rey Finis. Mester bisa ku e partido te na momentonan ki ta balansá. Tanto ekipo di Vitesse komo ekipo di Vespo meimei tereno buskando oportunidat di gol pero no por yega na e gol ainda. Nos ta hungando eksaktamente nuebe minüt ku diesocho sekònd. E partido ketu bai sero sero. Un saludo pa Ibice Rose Kun Belein. Saludo direktamente for di Stadion Antonio Trinidad. Esaki ta bo naradó Iron Rosario huntu ku Rey Finis ku lo komentá durante e wega awe. Esaki ta bo 94.7 Trail te den bo mente. Den momento ki hungadó di Vespo hañando tratamento, e bala ketu bai pará. O bala ku sa lora bèk den stadion aki Antonio Trinidad riba teritorio Vitesse. E bala di Nuni pa Berry. Berry buskando kompañero mas pariba buskando Pedro Rodriguez. Rodriguez den defensa buskando Nathan Emerenciana ku trankilidat ta dominá e bala riba hala derecho. E ta kambi'é e bala ta dal den bèl pia di Sanchez pero ta kita pa Papa Isenia buskando Nuni riba ala robes. Atakando ekipo Vitesse buskando Papa Isenia pero e no por dominá e bala. Bala ta dal na su pia sali na banda. Sake di porteria ekipo Vespo. Na dos okashon kaba Papa Isenia ta dominá e bala hopi malu kaminda ku e ora e dale e no por bole ku e bèk. Ke men di esei ta nifiká ku ne tin ku trankilisá awor aki p'e dominá p'e ke bala keda serka dje ku ne por hasi algu kuné. Korekto, e bala den teritorio Vespo, Sencha tras e bala e ta skup e bala duru dilanti buskando Clara, Clara buskando e bala e no por yega, einan Berry ta yega prome e ta lastra e bala pa su portero Rick Ledeboer, bek pa Berry. Den teritorio Vitesse. Let de Boer. E longe pa Berry, Berry pa Beckman. Beckman back pa Berry. Atacando, buscando compañero. Berry e ta dunando na Nigel. Nigel pa Ajax. Ajax no por domina e bala. E ta cai. E bala ta sigui lora. E bala seca Leo Yanga. Yanga ke bala pa Martijn Dion. Dion ta dale den cupa di e hungador Papa Isena, pero e bala ta cai. Referee ta pita tiro liber na favor di ekipo Vitesse. Nos ta hungando exactamente 11 minuut cu 30 seconde. Einan tabata un bon actuacion den referee camingo ne ta duna e voordeelregel, pero door cu na dado momento e no a e voordeelregel no por a bay, el a duna e free kick toch e ora. Esey ta hopi bon decision. Correcto. Den e momento cu mester bisa cu e arbitrahe completamente hopi bon di focus riba e partido. E bala na favor di ekipo Vitesse. Tras e bala nos a bira Pedro Rodriguez. Tiro di distancia pero na banda. E bala ta sali na banda. Saque di porteria ekipo Vespo. Esei tabata un tiro duro di Pen Pen. Marek Cecilia e ta pas'é pa su kapitan Rashid Trinidad pa Senche. Senche buskando Frans. Frans Beckman no por kita bala. Arbitro korektamente ta pita tiro liber na fabor di ekipo Vespo. Tras di e bala number tres Senche tras di e bala. E ta un ke trankilidat pa Frans. Chandino Frans buscando Gato, Anthony Gato buscando e hungador Coffee riba ala robes, buscando Clara, e bala ta cay na 16, Frans e ta cambia di panorama buscando Papo, Clara number 7 ekipo Vespo cu no por yega bala, e bala ta sali na banda, saca di porteria ekipo Vitesse. Aaron, bo ta wak kon ora ku nan buta e paso largu den hukinan, Vespa esaki, ke men di yun hende ta yena dilanti gol. Te na ora ku e hungadó logra bòlta e bala mes, e keeper di Vitesse tin hopi chèns di kue bala. Ke men di nan mester push mas tantu bai dilanti gol ora nan buta e bala largu. Na di dos okashon mi ta mira ku nan no ta hasiendo e bon. Hopi bon Rey Finis, e bala duro dilanti buscando Papa Isenia, Rashid, capitan Trinidad, Vespo, e tin cu pasea pa su portero corectamente, Marnex Cecilia, mas en linea buscando Gato, e no por coge bala, e bala seca Nigel, Nigel pa Anthony, Anthony ta tira! E portero Marnex Cecilia ta coge Domine den su gobi, e ta sakia cu man mesora riba hala robes, atacando ekipo Vespo number 22, Ruwently. Anthony ta pasea pa Koffie, Koffie bek pa Gato. Anthony ke bala, number 22, ku un trankilidat. E tin ku kambia di parorama, e ta skup e bala duru dilanti buskando Clara. Mata kon pechu, beli pia, kari pia, kanti pia, punti pia, duru dilanti. E ta kai bek pa Koffie, Koffie pa Frans, Jadino Frans ke bala. Esaki ta bu 94.7, lider den deporte. Ku piano meter pa meter henter e territorio, mas klase e kalidat, mas sintonia pa ora, mas frekuensia pa minuto. Spektakulo pa sekonde. Esaki ta bo naradó Iron Rosario. Kayente! E bala saká ku trankilidat pa Gato. E ta pas'é pa Martijn. Martijn den peliger buskando kompañero. Clara no por yega. E bala ta kai pa Nuni. Nuni na banda robes. E ta buskando kompañero. E ta pèrdié ke hungadó Clara. Papo Claro. E ta kita unu. E tin ku tira. E no ta tira. E ta pas'é buskando kompañero. Pero ta wòrdu rechasá pa ekipo Vitesse. E bala den el aire. Dominá. E bala ta kai serka Barry, pero arbitro korektamente ta pita pa para e partido. Tiro liber na fabor ekipo Vitesse. Bon atake di Vespo, Vespo nan ta awor aki la hasi e hopi bon, ke men di bai liña, bin mei mei, tabata tin hende mei mei ku por bira peliger, ku por yega na gol, pasobra awor e manera nos kaba bisa Na dos bia nan ta bute bala dilanti pero no tin hende pa hinka gol. Esun mes ku kore bai kuete den liña corner ya en por yega gol. Dos tres defensa di Vitesse e ora ei bo ta haña ku ta dificil pa bo hinka gol. Pero den lastu minuut aki bo ta mira kon nan si ta dilanti gol ku e oportunidad ku nan por hinka gol. Ta ei dilanti bo mester ta Heron. Esei ta korekto, Vespo butando prinshon riba ekipo di Vitesse e lastu sinku minütnan aki. Nos ta hungando eksaktamente diesinku minüt ku 35 sekònde. E árbitro prinsipal e ta tene kontakto ku su liña linesman kual ta Geoffrey Angela. E bala na fabor di ekipo Vitesse. E bala seka Barry. E último homber ekipo Vitesse. E ta hunga na banda buscando Sprolkel ku no por haña kompañé, ta buscando Nigel, pero e bala ta sali na banda. Sake di man pa ekipo Vespo. Piar ku e bala ta sake duro dilanti buscando Papo Clara. Arbitro ta pita tiro liber na fabor di ekipo Vespo. Piar drechando su bala. E ta buscando compañero. E tin di scupe duro dilanti, pero ta lastima mei tereno pa Dion Martijn. Back pa Piar. Piar ta batia den curpa di hungador di Vitesse. Bal ta cay saca Nigel. Nigel, pero Wesley Linha ta hisa bandera, pero arbitro no ta mira y correctamente arbitro ta pita fuera de lugar, offside a favor ekipo Vespo. E contacto di arbitronan tey. E ta bon. Zuiver. Sigur sigur mester duna Cesar loke ta di Cesar na momento ku e arbitronan ta hasiendo nan best bon mester bisa esei tambe. E bala riba ala robes Senche ekipo Vespo e ta kita un e ta kita dos e ta bai laga Bachman number tres Senche ku e bala ketu bai den teritorio Vitesse e ta kambia di panorama buskando Koffie Koffie mester krusa e bala korektamente buskando Papo pero e bala pasa over di nan e ta sali na liña E ta bira sake di banda ekipo Vitesse. Nos ta hungando exactamente 17 minuut 26 seconde. Prome tempo e partido ketu bai 0-0. E bala den defensa ekipo Vitesse. Barry buscando hungador Nigel. Meimei terreno numero 9 ta cambia di panorama buscando Papa Isena, capitan de ekipo Vitesse. Con tranquilidad e ta domina riba ala derecho. E tin cu saca e hungador. E ta hinca cu Gato. Gato ta hinca pia largo. Ta kita e bala. Atacan de ekipo Vespo riba nan propio teritorio. Gato cu e bala numero 22 buscando e hungador Frans, Jandino Frans, pero ta perde. E bala ta cay sek Beckman. Beckman no por domina. E ta kita bek pa Frans numero 16. Jandino e ta cambia buscando Papo riba ala derecho. Papo mester core. E mester domina e bala. E ta domina e bala. Ketu bai Papo ku e bala riba ala derecho. E ta pruba na saka pero Porkel ta kita e bala. Arbitro ta bisa nada un pasa. E bala ta sigui lora aki den Stadion Antonio Trinidad. E bala seka Barry. Barry pa Nigel. Nigel back pa Barry. Atakando ekipo Vitesse. E ta hunga pa Nuni. Nuni riba ala robes. Back pa Barry. Barry con tranquilidad meimei tereno buscando Nigel. Na numero 9 de equipo Vitesse. Beckman, un dos, atacando equipo Vitesse. Riba ala derecho. E bala seca Peng Peng. Peng Peng pa Papa Isenia. Atacando equipo Vitesse. Bunita bala den buraco. E bala seca Peng Peng. E mester cruza. Pero Koffie ta encapia. Kita bala. E bala ta cay seca. E hungador Ruwentley Anthony. Ku no por dominá e bala. Árbitro ta bisa nada un pasa. Laga e bala sigui lora aki den Stadion Antonio Trinidad. No ta hungando eksaktamente 19 minüt e promé tempu. E partido ketu bai sero sero. I bo ta haña tambe ku ne wega awor aki tur dos ta butando bon preshon, tur dos ta buskando pa bai dilanti i bo ta haña ku Vespo ta un tiki mas mihó den momentonan aki ku Vitesse i nan defensa ta funshonando hopi bon awor aki i Vitesse tambe su defensa ta funshonando bon. Ban wak kiko e medio kampo nan por hasi, ku nan por hasi e diferensha. Korekto, esei ta komentario Rey Finis, maestro. E bala domina pa Peng Peng riba hala derecho. Trankilidat pa Beckman. Janet Beckman, number 14, meimei tereno. E ta yabi den ekipo di Vitesse. Un bala bunita den buraku, pero e bala ta lora. Lora a yega serka Marnix Cecilia, portero principal ekipo Vespo. Papa no a sigui riba dje pasobra e ta offside tog. Korekto, nos a mira e hungadó Ruwentley Anthony na suela. Nos ta hungando eksaktamente 20 minüt e promé tempu e partido ketu bai sero sero. Un saludo pa Tisnelly Rosario aya na kas, Niki Boko Seti, Glenda Rosario, mama, un felis anochi. Ibice Rose, bonochi, nos ta ei. Ibice Rose, Ibice Rose ta contento, ta ki dia djaweps, caminda cu ATC, el a gana Young Boys, awor aki e ta sigui, awor e ta topa otro di Noord Saliña cu ta Estrella. E cosnan ta cayente, Kaya 6, Copa FFB. Tur e partidonan ta hopi interesante. E bala den teritorio Vespo. E ta mata ku rodia, domina, ta dale den kurpa di Nigel. E bala ta sali na banda. Sake di banda pa ekipo Vespo. Ngodo Piar sake duru dilanti. E bala seka Clara. E no por domina. E bala ta wòrdu kita. Hungadónan di Vitesse duru te patras pa portero Rick Ledeboer. Trankilidat pa Nathan Emerenciana. E ta kana ku e bala buskando kompañero ta e Papa Isenia number 55 kapitan ekipo Vitesse. Ku trankilidat buskando Ajax pero e hungadó Nigel no a intentá mes pasobra e tabata grandi den offside. E bala seka portero Marnex Sicilia ku trankilidat kapitan number 14 Rashid Trinidad. E ta tuma su tempu buskando kompañero. E bala dal den Clara den Clara su pia e ta kai p'e hungadó Sprokel. E ta hunga mas patras pa Barry. Barry buskando Ajax. Ajax no por dominá e bala. E ku Papa Isenia no a komprendé hungada. E bala duru te patras pa e hungadó Marnix, portero. E ta skup e bala duru dilanti. E bala ta kai den teritorio Vitesse. Kabesá, dominá, pasando, buskando Ruwentley Anthony ku no por yega. Pen pen! Defensa prinsipal riba hala derecho ta mata e bala. E bala ta sali na banda sake ku trankilidat pa su portero Rick Ledeboer. Nos ta hungando eksaktamente 22 minüt promé tempu e partido ketu bai 0-0. E di dos partido kaya 6. E bala riba ala derecho. E bala seka pen pen. Un dos atakando Ajax. No por haña e bala. E bala wòrdu kita pa Gato. Anthony. E ta hung'é pa Dion Martijn. E ta trankilisá e wega. E ta hung'é ku trankilidat pa su portero Sicilia. Sicilia pa kapitan Trinidad. Trinidad pa Dion. Dion pa Frans. Chandino Frans. E no por dominá e bala bon bon, pero e ta mata e bala. E ta hung'é pa Trinidad. Trinidad pa Piar. Atakando e ekipo Vespo. Nan ta hung'é duru dilanti buskando e hungadó Papo. Clara riba ala derecho. Clara e ta sali bunita fo'i dos hungadó, pero e bala wòrdu kitá pa Pedro Rodriguez buskando Papa Isenia. E bala ketu bai pa Pedro Rodriguez ta gana e bala, e bala ta wòrdu kitá pa Papo di distansia, pero haltu! E bala haltu riba gol. Bo ta mirando ku Vitesse ta hopi slòrdig na e momentunan aki. Pasenan, nan ta komprendé otro. Ke men di ku nan sigui asina aki, Vespa si ta hañando grei poko poko riba e partido. Si nan sigui asina aki, esei por nifiká ku Vespa ta vense nan. Korekto, mester bisa ku e lastu dies minuut anki Vespo buskando e gol, anke ku Vitesse den kontragolpe ta purba na pasa pero e bala no ta yega seke kon e hungadónan. E bala duru kambiá pa Peisenia buskando Nuni riba ala robes, atakando buskando pero e no por dominá e bala ta sali na banda sake di man ekipo Vespo. Piar ta saka e bala mesora buskando kompañero e ta hañando Papo riba ala derecho buskando su ruman Jurven Clara ku no por dominá e bala, bòl ta kitá pa Beckman. Beckman ke bala buskando Papa Isenia meimei tereno. Papa Isenia buskando Pen Pen riba ala derecho. Atakando buskando kompañero ekipo Vitesse. E bala seka Nature Emerenciana bèk pa Pen Pen, Pen Pen pa Berry. Esaki ta bo 94.7 ku ta trel bo mente. E bala seka Rodriguez bunita e ta sali limpi for di hungadó. E ta un mas na banda buskando kompañero. E hungadó ta pa Barry. Barry ku trankilidat buskando Janek Beckman. Beckman ke bala. E ta buskando Nuno riba ala robes. Atakando ekipo Vitesse buskando nan gol. E gol e number di kas. E Nuni ta krusa pero e no ta haña kompañé. E bal ta kai seka Piar riba ala derecho. Piar meimei tereno buskando Martijn. Mal e pase. E pase ta kai seka Barry. Dion ta gana e bala, no, Leo ta gana e bala, pero e bala wòrdu kitá, e bala sali na banda, sake di banda pa ekipo Vitesse. Na e momento aki bo mira kon e wega ta un e ta un ariba laga nos bisa riba een vijfde deel di e wega e veld. Ke men di tur e otro pida veldnan tur e otro nan no ta hasiendo uso di dje. Ke men di e wega ta un manera den kura di skol ora no tur ta kore tras di bala tur hende bosha riba otro en bes di e ekiponan buska modo di tur dos habri e bala na banda Vitesse ta buska modo di hacia un tiki pero nan ta un concentra hopi riba e pase largonan cu no ta yega bon cerca e spits. Corecto, mester bisa e ekipo di Vespo ta ataca hopi riba e banda derecho pero Sprokel ta kita e balanan facil. E bala riba ala derecho, Pen Pen ke bala, buscando compañero meimei tereno pa Nigel number 9, bek pa Pen Pen. Dominando, pasando, buscando compañero riba territorio ekipo Vespo. Nigel ta cambia di panorama buscando Nuni pero e bala ta pasa halto cay. Te seke number 7 Vespo, kual ta Pampo Clara, e ta laga e bala lora, lora, sali na banda, sake di banda pa ekipo Vespo. Piar ku e bala, e ta sake pa e kapitan Rashid Trinidad. Vespo, e ta kambi'é buskando Senche, Senche bunita ta saka Nigel bunita, Senche ku e bala buskando Gato, Ruwentley Anthony ku e bala, e mester hung'é pa Koffie, e no ta hung'é, ta kambi'é di parorama buskando Clara, Jerven Clara no por yega e bala, e bala wòrdu kitá pa e hungadó Pen Pen, e ta hung'é pa Ajax Anthony, e mester kambi'é, ta buskando Nuni, pero korektamente Wesley Liña ta hisa su bandera fuera de lugar offside ekipo Vespo. Tremendo, tremendo, bon isa, fluit, tur kos trankil, paso kamin nos ta para aki ta net net nos ta mire. Ke menti, yu hende por bisa mi nada paso net net mi ta mire. Zuiver, zuiver Rey, esaki ta komentario di maestro Rey Finis. Nos ta hungando eksaktamente 26 minuut 50 sekònde partido ketu bai sero sero. Saludo pa Fransha ku Olga Frances sinta meimei trubino principal. Saludo! Esaki ta bo 94.7 ku ta tel bo mente. Mester bisa ku un bunita partido Rey, un partido te na momento aki hopi positivo. Limpi, Nada nada di sin wega nada di duro, tackle, duro, nechi. korekto. Tanto hungadónan komo e parti di arbitrahe, tremendo trabou te na momento aki. Einan bo ta mira ta kos ku mi ta bisa tur ora hopi hende ta zundra mi si e wega ta bunita e arbitro tambe ta bunita ta ora ku e hungadónan ta hasi yen koe kens e ora e arbitronan tambe ta ya nan tambe ta haña nan ta hasi konan straño bo komprende ke men di nan ta hunga limpi nan ta hunga nechi ku otro nada di nada di dalmentu nada di tèkelmentu nada di kai fake ke men di e ora bo ta haña ku tur kos ta kana bon. Korekto Rey. E bala den teritorio ekipo Vespo tras e bala e kapitan Rashid Trinidad. E ta un riba ala robes pa Senche. Senche e number 3 ekipo Vespo ku trankilidat buskando Gato number 22 Ruwentley Anthony. E ta domina e bala e ta bin atras bek pa Senche. Senche tumando su tempo buskando kompañero ta lastra riba su portero Mari Cecilia ku ta skup e bala duru dilanti. E bala seka Clara pero Clara no por yega e bala. E hungadó Pen Pen ta stot Clara i arbitro korektamente ta pita tiro liber na fabor ekipo Vespo. Nos ta hungando eksaktamente 28 minüt ku 25 sekònde. E partido ketu bai sero sero. E Jardino Frans e ta lastr'é pa e kapitan Trinidad. Bèk pa Jandino. Jandino buskando Koffie. Koffie bèk pa Jandino. Atakando buskando kompañero ta wòrdu kitá pa Nigel. Nigel ekipo Vitesse. E mester kambia di parorama. Duru dilanti, muchu duru. E portero ta sali ku trankilidat ku e bala ta lastr'é mesora pa e hungadó Leo number 10 Yanga. E ta gana tereno atakando ekipo Vespo. Nunke ku Jardino, pero e bala ta sali na banda. Sake di banda ekipo Vitesse. Arbitro ta pita, hungadó na suela, Rashid, kapitan Trinidad Vespo na suela. Un stadion tòg basta hende tòg, Rey? Sí, sí, mi ta, esei bo ta tende den e programa di deporte den siman ku ta bini aki e kantidat di hendenan ka bishita e wega tantu djabièrnè i awe. Mi, ya, mi ta kere djabièrnè ta tin un tiki mas tantu hende sí, pero ya, Djis mi ta kere te ainda nan por yega pasobra bo mester tin hopi hende ta bini den lat. Korekto, nos ta hungando eksaktamente 29 minuut 43 sekonde. E partido ketu bai sero sero. Segun ku e partidonan ta yega na beurt mi ta kere fanatikonan tambe ta yega mas. Sigur sigur, kaya kuater tambe lo bira hopi mas hot. Korekto, nos ta mira e kapitan ketu bai na suela. Vespo, hungadó a kuminsá prepará pa warm up pa drenta e partido tambe. Mi ta mira ku nan ta lanta Rashid Trinidad tòg. E partido lo keda mesun kos, Rey. Ami tambe ta kere, si ma si Rashid sali mi ta mira un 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 mi no sa kon e kambio lo ta bai ta, pero segun mi Rashid sali bo ta bo ta haña bo ta bai hasi otro kos promé ku. e momento ku bo tin ku hasi kos. Bo komprende? Pasobra ki bo ta haña mi no sa ku ne ta bai den wega bek, pero e mester bin liña promé ku ta kos ku ne no por wanta, e tin ku sali laga esun ku ta mas fit sigui e momento ei. Korekto. Mester bisa tambe ku bo pèrdí Rashid Trinidad e momento aki bo ta swak bo defensa tambe mirando ku e ta un hungadó hopi 100%. presimpal ekipo Sí, Vespo. sí. Arbitro ta pita. E bal ta wòrdu saká ku man pa Berry. Berry meimei tereno buskando kompañero. Ketu bai Berry ta hunga pa number shete Ajax. Duru den buraku buskando Nathan Merenciana number dos pero ku no por yega e bala. Koffie ta hinka pia e bal ta sali na banda. Sake di man ekipo Vitesse. Nathan Merenciana ta sake mas patras buskando Berry. Berry number kuater ta kambi'é. Buscando compañero awor cabeza pa Nuni pero portero ta sali cu e den gobi con trankilidad. E lekshon ku mi ta mira Rashid tin ku ta ami ta kere ta hamstring ta algu masha masha ferfele kos e si ta hamstring e no por sigui un e wega aki esei ta un lekshon hopi ferfele. E bala meimei tereno, Nigel no por gana e bala, e bala ta kai serka Koffie, Koffie buscando Ruwently, Ruwently Anthony ke bala, e ta domin'é, bek pa Koffie number 13, Vespo riba nan propio teritorio atacando buscando compañero, Saintje duro dilanti pero e bala ta wòrdu kita pa Papa Isenia, papia pa Neiter Emerenciana, bek pa Papa Isenia number 55 buscando Ajax pero Jandino Frans a kita e bala, e bala serka Koffie, e ta lag'é pa Ruwently Anthony, E bala cambia meimei tereno, e bala ta domina cu pecho, seca Piar, Piar no por domina e bala pero e bala ta worde rechasa pa Saintje. Cabeza pa Berry, e bala seca Janek Bachmann, number 14 Vitesse, e ta cambia riba ala derecho, e bala seca Emerenciana, back pa Bachmann, Bachmann meimei tereno buscando Papa Isena, e ta harma, e ta tira, pero e ta dal den Saintje sali, e bala ta worde rechasa pa medio di Jandino Frans. Cabeza pa Pem Pem, Pem Pem pa Berry, Berry ke tu bai ke bala buscando compañero. Duro dilanti buscando Beckman pero correctamente el Wesley Sheng ta hisa Sheng. bandera fuera de lugar offside a favor equipo Vespo. Bo sa den e momentonan aki bo ta mira ku Vitesse mi ta nan sa ku awor aki nan mester buta preshon pasobra Vespo tin un hende di menos ke men di nan ta buta preshon riba dje nan ta hasiendo tremendo i awor aki Vespo tin ku wak bon pa e mantene e sero sino Ku Vitesse bai dilanti ta gañ'é den problema. Korekto, esaki ta maestro komentarista Rey Finies. E bala den teritorio Vespo, 22, Gato pa Koffie, Koffie bek pa Gato, Gato ta scoop e bala duro dilanti buscando Papo Clara cu no por copia e bala, e bala ta lora, lora bai te seke portero Vitesse Rick Ledeboer. E ta lastre pariba buscando Peng Peng. Pempen ke bala en defensa Vitesse buscando Ajax Anthony number 7 ta un ge back mucho den perta pero e bala ta wòrdu rechasa ta kai meimei tereno e bala bringa pa ambos ekipo e bala domina pa Papo Papo mas atras buscando Martijn Dion Martijn tres un trankilidad e lastre pa su portero Sicilia Sicilia back pa Dion Martijn Martijn e ta cambia di parorama duro dilanti buscando e hungador Jerven Clara number 12 ey nos ta mira Koffie number 13 bringando e bala E bala ta wòrdu rechasá pa Nathan Emerenciano. Ta kai seka Gato. Gato bèk den teritorio Vitesse. E bala seka Pèn Pèn. Pèn Pèn pa Papa Isenia, number 55, kapitan ekipo Vitesse. Riba nan propio teritorio e bala ta kai seka Rodriguez. Pedro Rodriguez a kambi'é na banda buskando un hungadó Nuni. Nuni pa Berry ku no por yega e bala. E bala wòrdu trankilidat kitá pa Martijn. Martijn bala duro dilanti pa Papo Clara number 7 ta kita uno ganando tereno atacando equipo Vespo correctamente arbitro principal ta pita tiro liber na favor equipo Vespo. Tremendo, tremendo. Sake kachi geel mesora duna nan, duna e hungadó di Vitesse pasobra einan bo ta mira ku ne tin dominio riba e wega. Korekto, nos ta mirando ku Vespo preparando pa un kambio. Sigur sigur nan mester kambia, nan mester kambia pasobra si no bo ta haña bo forsá un par di minüt ku ku nue ku dies hende, einan bo ta mira klaramente kon Vitesse tambe hisa su speed, wak ku ne por a vense nan, pero awor aki nan a bole bira pareu, nan a bira djesun bèk, hungadó di Vespo ta drenta defensa, Rashid no por sigui mas manera bo a bin bisa ku ta hamstring hamas e awor aki laga nos bisa ta un par di siman pafó. Nos a mira un Adolfi Danki ta drenta e partido number 26 ekipo Vespo. E kapitan. Trinidad no por sigui ku e partido e sali ta drenta na su luga Fidanki number 26. Kapitan ekipo Vespo na e momento aki ta Sencha. E bala den teritorio Vitesse. Tras e bala nos a bira Papo Clara. E ta dale duro dilanti busca cabeza pero portero ta bula saca e bala. Tiro di skina a fabor Vespo. Bon, bon atake di Vespo. Bon tiro liber, bon busca, bon di kop pero e keeper tabata tei. Einan bo mira ki importante ta ora bo tin un bon keeper. Un bon keeper sigur. Bunita bala saca cu tinta di gol. E bala tiro liber ekipo Vespo. Nos mester bisa ku e fanátikonan di Vespo pidiendo e gol. E bala krusá, dominá ku Beckman pechu, rechasá pa Pedro, e bala ta kai serka Sporkel, pero Nuni no por tene e bala. E bala saká mesora, dominá e hungadó Vitesse riba ala robes, e ta kai, árbitro ta bisa nada un pasa, beswe ta pita, tiro liber ekipo Vitesse. E ta usando su voordeelregel hopi bon y sina cu e mira cu ne voordeelregel no a tuma luga e ta bute bek caminda cu ne mester. Hopi bon. Esey ta un ta bon decision di dje. Anto e ta haci'e consecuente. Esey mi ta goza. Mester bisa cu Sprockel a domina e bala pero nan ta push'e y corectamente arbitro principal ta pita tiro liber. E bala meimei tereno, Ajax e bala. E ta buscando Nuni, largo riba ala robes pero no por domina e bala, cabeza p'e defensa Vespo. Saque di banda ekipo Vitesse. Nos ta hungando exactamente 37 minuut cu 5 seconde. Partido ketu bai 0 zero. Un stadion cu mester bisa ketu bai hendenan ta drentando. Rey? Sigur sigur. Bo ta haña e fanátikonan ta drentando i mi ta mira hopi hende Vespo sintá ei ke men di laga nos ban wak kiko Vespo por hasi awe nochi. E bala meimei tereno number 13 Koffie e ta gana e bala e ta hung'é pa Jardino Frans duro dilanti buskando Clara pa trai su lomba e ta bira e ta dominá e bala e no por dominá e bala e bala ta wòrdu kitá pa Peng Peng te na banda robes e bala a fabor Vespo. Esaki ta bo 94.7 Trel bo mente. E bala territorio Vitesse pa Piar. Piar saque mas patras buscando Papo Clara. Number 7 ta cambie, ta scupe bala duro dilanti buscando Koffie. Ribala robes, Koffie cu oportunidad pero no por domina e bala. E bala ta sali na banda. Saque di porteria equipo Vitesse. Bo ta haña aki na e momento aki Vespo tin e wega dominá, e ta traha riba e parti e mitar di Vitesse, ke men di Vitesse no por sali manera e ke mas i Vespo ta hungando e paso largo buskando moda di vense e e e portero, pero na momento ke hunga e pase largo mester tin mas hende pa kore pa asina por yega na e bala dilanti di gol, anto esei mi ta sinti falta di dje. Korekto Rey, un saludo pa Renny Winklar. Renny Winklar, un felis anochi pa bo. Esaki ta bo narador Iron Rosario. Aki na Rincon, Stadion Antonio Trinidad, nos ta hungando exactamente 38 minuut e prome tempo e partido ketu bai 0 0. E bal a wòrdu saká pa medio di e portero, pero e ta sali na banda sake di man Vitesse. Un stadion yenando, Sigur, yenando. sigur. Nan, nan, nan ta biniendo, nan ta yegando. Mi ta kere den den di dos mitar aki nos ta un par di hende mas ke men di ta sufisiente. Djaluna bo ta tende nos ta bisa kuantu hende drenta, kuantu hende paga, etcetera. Bon bon rey. E bala ta un sake di man na fabor ekipo Vitesse. Sprockel ta saka e bala buskando Nuni. Nuni no por domina e bala, e wòrdu kitá pa Papo. Papo meimei tereno. E bala kitá pa Berry. Berry ta lag'é pa Nuni. Nuni ta kambi'é duru buskando Papa Isene. Domina, mata kon pecho. 22, Ruwently. E ta kambi'é buskando Clara. Clara ta pasa pero no por domina e bala. E bala dal den kurpa di Pènpèn. E ta bira sake di banda ekipo Vespo. Vespo bo ta anda prenshon, Rey. Sigur, sigur. Manera awor ei ami ta haña e hungadó ta ki ame e di dos e di dos di Gato. Gato. Gato mester sigui avansá. E ku e bala but'é largu bo son por hasi nada dilanti entre dos defensa. Bo komprendé? Anto E aina bala e. meimei tereno, tiru! Gol! Kiko ta, kiko ta, kiko ta, kiko ta, kiko ta? Gol! Vespo! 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 Ruendly Gato! Bon tiro. Tony! Bon tiro. Un tiro sigur, sigur cruza. Bo sa den hoek y den lange hoek. Y den nan equipo no por yega nunca. Emocion, emocion, Rey, emocion. Mirando cu Gato ki su ruman a bay laga nos meinte ey, merdi ey, y Gato ta hinca un gol. Esey si mi ta sa cu ta su ruman. Ok. E bala saca territorio Vitesse. Bala saca Papa Isene ta arma ta tira di distancia. E bala pasa over e lata horizontal. Saca di porteria Vespo. Ora cu bo desespera bo ta cuminsa tira bala asina aki. Esey ta nifica cu no tin nada mas pa bo. Anto e cos ey bo no ta mustra cu bo ta Kumendi fuerte pa bin bek. Ku e bala mand'é djaleu, e ku e e por pasa e keeper ei. Bo Sí. komo ne? Ta kosan ku ta pasa rei, laga nos wak kiko wega ta bai bira ho. E partido Vespo uno, Vitesse sero. Sencha, kapitan ekipo Vespo, ta skup e bala duro dilanti, e bala wòrdu kabesá, ta kai seka Gato, Gato pa Pampo, e bala dal den kupa di Beckman kai pa Gato, number shete, Clara ku e bala, e ta hunga bunita den buraku pero nan no ta komprende hunga de bala ta lora yega seka portero Lateboer. E bala seka Nathan Emerenciana mas na banda buskando Backman, Backman e ta hunga pa Papa Isenia, Papa Isenia pa Ajax, bek pa Papa Isenia atakando e ekipo Vitesse, arbitro ta pita Karchiel, tiro liber na fabor ekipo Vitesse. Ya, ferfelu e kachi ke ta algu ku kaminda ku e hungadó eigenlijk e no ta hasié pa malu. El a buska e bala, ma pero ya, su pia sigui pasa kue e hungadó i bo mes sa un papia isena kiko ku mishi kuné el a dal abou. Bo sa kon e ta manera ai kai djimpi ke men di e kos ei mi tin masha problema kuné. Pero yama cu la dune un carchi y el el a fluit so tabata basta. Pero ya. Mira cu Papa Isena gana e bala rey y ora la bay scop e bala hungador Fidanca en capilla y corectamente arbitro ta pita. Ta pita. Tiro liber na fabor ekipo Vitesse. Pen Pen e ta scup e bala duro dilanti. Cabeza pa Dion. E bala cay seca hungador 22 Gato ta weg de bal. E bala ta lora pica Sali na banda, sake di banda ekipo Vitesse. Nos ta hungando exactamente 43 minuut, esaki ta bo 94.7, Trelbomente. E bala den defensa, Pen Pen buscando Beckman, Beckman ta e yabi di ekipo di Vitesse, e ta dunando na Papa Isenia, number 55, bunita den buraco buscando Nuni, pero no por yega e bala, e bala dal yega na Piar, Piar ta cu e bala den tereno, ganando tereno Piar, buscando Number 13 cual ta Koffie cu no por yega e bal, e bal ta lora sali na banda, sake di man ekipo Vitesse. Cu e gol aki mi ta kere cu Vespo mester cu e wega aki mare, bo sa con? Manera nan ta bisa sete op slot, sere, gana Vitesse un pa nada o score mas alto, anto bay cu nan tres punto. E bala atacando Vitesse, oportunidad di gol, e portero ta saca e bala. E bala cay saca Fidanki, Fidanki ta hincapia, Wesley Liña ta hisa bandera corectamente ta bira un tiro liber na equipo favor equipo Vespo. Nos ta hungando exactamente 44 minuut prome tempo, Vespo, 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 Vespo 1. Vitesse sero. Einan bo ta mira, mi ta kere te hungadó Ajax, mi ta kere si, ke men di e ta buska modo di tira riba gol kaminda ku ne por buta e bala bek terug manera nan ta bisa, hasi e kos mas fásil pa otro un hinka gol. Anto einan bo ta mira es kos si nos falta na Bonaire aki hopi bia nos ta hasi e kos ei robes. E bala riba ala derecho, Dion Martijn ta scupi e bala duro dilanti buscando Koffie cu ta core, ta core buscando e bala, Koffie bringando e bala, Peng Peng ta encapia, e bala ketu bay den wega, e bala seca e hungador Vespo pero arbitro ta pita tiro liber na fabor ekipo Vitesse riba nan propio teritorio. Esaki ta bo 94.7 Trel bo mente. Gobierno mete pa mete henter e teritorio mas clase y calidad, mas sintonia pa ora, mas frecuencia pa minuut, spectaculo pa secondo. Esaki ta bo narrador Iron Rosario. E bala ta sigui lora aki den Stadion Antonio Trinidad buscando Papa Isenia. E bala ta bon spica yega sega portero Marnex Sicilia. Si nos por mira e manera ku Vitesse ta hungando, nan no ta komprondé otro, nan ta rabia kos ku papa ta hasi, ta mata, e ta mata nan wega, kaminda ku nan ta sigui rabia, nan einan nan bo ta haña ku nan no por sigui hunga na drechi, e ora ei Vespo ta haña e ventaha, Vespo si ta bai bon ora aki, ke men di nos por ferwagt ku Vespo ta sali na porta grandi di e wega aki, si e sigui asina aki. Danki Rey, e bala meme tereno Barry p'e ekipo Vitesse. Leo Yanga hincando pia, no por kita e bala, e bala ta cay cerca Nigel, atacando e ekipo Vitesse buscando gol corectamente, arbitro principal ta pita tiro liber na ekipo favor ekipo Vitesse. E hungador Fidanki mester tene cuenta Rey. Sigur, sigur. E tin un geel caba. E tin un geel y y si e reacciona asina aki ref e fluit kita fo bay pasobra bo ta haña bo di dos geel bo ta perhudica bo ekipo bon por hunga siguiente wega numa tur e cosnan ta malo pa bo tin ke ta corda den futuro y caya seis ta cortico bay cu e caya cuatro mas cortico atrobe. Y tene na cuenta cu bo ta dilanti un nada Rey. Corecto, corecto. E bala teritorio Vespo cambia pen pen duro dilanti cabeza pa equipo Vespo Senche e ta hungue pa Papo Papo no por domina e bala ta yega cerca Papa Isenia number 55 e ta cruce domina tiro di distancia pero wòrdu rechasa pa Chadino Frans e bala cerca Pedro Rodriguez oportunidad di tira e ta tira pero na banda nos ta hungando exactamente 45 minuut ta yega. 45 minuut, no sa kiko ta bin acerca, pero bo ta mira ku na dado momento Vitesse ta patras, Vitesse a kuminsá ta murmurá, e ta kritiká e refnan, anto esei no ta bon, bo tin ku keda trankil, nada pasa, sigui hunga bo wega, wak pa bo yega na e gol. Esei nan tin ku hasi. Korekto, Wesley Liña ta mustra kuater minuut a keda pa e partido terminá, e promé 45 minuut. E bala mei tereno, Beckman ke bala ta sali bunita for di uno, nan ta hinka pia. E bala ta wòrdu kitá pa hungadó Piar, Piar pa Leo Yanga ku ta pèrdè bala ku Rodriguez. Rodriguez ta wòrdu pishá, árbitro ta pita tiro liber na ekipo Vitesse. E wega birando mira un tiki Bruto. bruto, Rey. Dikon e ta bira bruto? Pasobra nan nan no ta kue bala hapié kit'é nan ta keda den e bòshi. Ora bo keda den bòshi, bo ta haña ku bo e tipo di weganan aki. Ora ku nan kue hapié nèchi asina aki, bo no ta haña e tipo di weganan ei. E bala riba ala derecho, Papa Isenia e no por domina e bala, e bala ta sali na banda. Sake di banda ekipo Vespo. Awe awe papa ta man'é swak, e ta man'é kos ku un drumi bon yera, un komi bon, mi sa. Bo ta haña ku Vitesse ta hopi slòrdig awe den nan pase ku nan ku nan ku nan wega. Segun ku e minütnan bai mi ta kere Vitesse tambe lo rekuperá bèk si Laga pa nos buska spera e den gol di di dos empate. mitar. E Sí. bala serka Ruwently 22 Anthony e ta sak'é ku man duru dilanti buskando Papa Papo pero e bala ta chep E arbitro ta pita tiro liber na ekipo Vespo riba nan propio teritorio. Esaki ta bo 94.7 Trel bo mente. Saludo pa Fransje ku Olga Frances sinta ahí den tribune. E bala den defensa Vespo ta yega serka portero Marnek Sicilia numero 1. Tumando su tempo mirando ku e partido 1-nada na su fabor. E ta lastra na banda buscando un ado Dion Martijn duro dilanti buscando Koffie. Koffie con felicidad di mil pero no por yega bala bala sali na banda. Saque di man equipo Vitesse riba nan propio territorio. Un ora pa otro e partido aki lo termina e prome tempo Rey. Prome tempo. Sigur sigur esey nos no tini ya el a termina. So nos a yega e prome 45 minuut Vespo, Vespo, Vespo 1, Vitesse 0. Um, ku nos mira e partido aki den e promé mitar, bo ta haña ku na dado momento Vitesse a sali ta dominá, haña dos chèns, oportunidat klave klave nan so ku keeper nan no a nan no a hinka e gol, bo ta haña ora ku bo no hasi otro si ta hasi aya banda Vespo kuminsá bin bei ku e greep riba e wega. Kuminsá move, bai liña, bòltu i den e tiru liber bo ta haña ku e Gato a fusulá e portero ku un bunita tiro waarschijnlijk esei ta krusá bai buska e nobenta i un keeper no por yega ku ei fásil òf si no bo mester ta bon posishon einan ku bo por yeg'é. Anto Vespo n'e momento aki ta dominando mas ku Vitesse. Vitesse tin hopi laga nos bisa misunderstanding. Nan ta Nan tin hopi bal verlies comprende tambe otro, meimei hopi tereno, sí. bal verlies, base malu, ke men di ku nesei bo lo no yega ku bo bai. Awor aki uniko bo tin bai bai fresh, bai prepara bo mente, bin bek pa bo bai buska e gol di empate i wak ku bo por bai ariba. I tambe bo ta haña Vitesse ta hungando hopi pase largu ku no ta yega bon. Anto nan ta hung'é krusá, ke men di nan no ta hung'é, laga nos bisa den largura den vèlt, nan ta hung'é den hanchura den vèlt. Anto ki ta pasa? E koredó mester kue bala juist zuiver semper, pasobra ke den largura e no tin problema, kore ta kore yega bòlte, pero kuné den hanchura e mester dominé promé ke bòlte. Anto Vèso ta kit'é tur bia. Korekto Rey, danki pa e komentario. Nos a bai ku un break un bek, nos ta ei bèk pa e di dos tempu. Of Vespo cambia. Sí, nos ta back aki 94.7, e partido entre Vespo y Vitesse. Nos ta bay cuminsa cu e di dos tempo. Vespo riba 1-0. Mas bisa cu Vespo a bolbe un cambio, nos tin Esteba a drenta partido na lugar di Coffee. Di banda di Vitesse nos no ta mira ningun cambio. E partido a cuminsa aki den stadion di Antonio Trinidad e bala den teritorio Vitesse. Berry bala, tongue na banda number 4 Beckman pa Ajax, Ajax buscando Peng Peng, number 5 equipo Vitesse, riba na propio teritorio. E ta scupe bala duro dilanti buscando Papa Isenia, pero bala ta dal den rudia keda pe un do Gato, e tongue pa Papo, Papo pa Esteba, Gigio cu a caba drenta partido, e bala awor kita pa Peng Peng, cay mey tereno pa Berry, Berry ta cambia duro buscando Nuni, cabeza pa Piar, Kurtli Piar, ta scope bala duro dilanti buscando Leo No. Yanga cu no por tene bala den tereno, bala sali na banda, saque di banda equipo Vitesse. E bala serca Peng Peng, e mester saque, nos a mira cu e hungador number 8 cu a caba drenta partido. Esteba Gigio na suela. Nos ta hungando exactamente 1 minuut cu 30 seconde di dos tempo. Vespo 1. Gol marca pa medio di Ruwentley Anthony. Vespo 1, Vitesse 0. E hungador Esteba riba pia back. Ta sali na banda pa asina e partido continua. Mester bisa cu un stadion toch aceptabel e nochi. Basta hende toch fanaticonan di Vespo y tambe Vitesse. E si e hungador di Vespo no por drenta back, bo ta haya dos cambio ferfelo cu e entrenador tin cu haci pasobra cu bo haya Rashid bo perde Rashid Sinodi, awor aki ta Gigio, ke men di ta bira ferfelo pa Vespo. E bala mey tereno, Nigel ta cambia di panorama, arbitro corectamente ta pita, tiro liber na equipo Vitesse. E bala mey tereno, pa equipo Vitesse. Berry tras e bala. E number 4, Berry tras e bala, buscando compañero. Arbitro ta pita. E ta un mas pa tras pa number 5, Pem Peng. Pem Peng ta dal duro dilanti buscando Nigel. Nigel ta buscando Nuni di distancia, pero suave, trankilo. Te demanda portero Sicilia. Mane Sicilia cu bala. Ta pone bala, ta scupe bala duro dilanti buscando Backman, cabeza, terug, bala ta rechasa, cabeza pa Emerenciana, ta cay, ta Ajax, mey tereno. E bala serca hungador Fidanki. Clara, Ajax. E bala serca Berry, atacando Vitesse, riba ala robes, Nuni cu bala, mester cruza, ta cruza lastra, rechasa pa Dion Martin, saque di banda equipo Vitesse. E bala saca. E ta resulta serca Sprokel. E ta cambia duro dilanti, alto. E bala ta sali na banda. Saque di porteria, equipo Vespo. E bala saca mey tereno. Rechasa pa Emerenciana. Nathan domina cu pecho. Pa hungador Dion. Dion buscando compañero. Ta Papo mey tereno number 7. E ta gana tereno. E ta cay. E arbitro ta pita. Tiro liber na equipo Vespo riba nan propio teritorio. Bo ta na momento cu Vespo ta keto bay riba e parti di Vitesse, Vitesse no por sali manera e que, pero bo ta, bo ta mira cu Vespo ta defendiendo su un gol, anto ja, laga nos ban mira con e ta bay sigui desaroya pasobra ja, ainda e wega ta un tiki pareu. E bala ta wordo disculpa medio di Dion Martin, cabeza. E bala cay serca Beckman, number 14. Janet Beckman, capitan di tereno, mey tereno. Yabi di equipo Vitesse. E bala awor rechasa Peng Peng, duro dilanti ta cay serca Dion, Dion pa su portero Manek Sicilia. E ta lastre. Pa Sanchez, Sanchez bek pa su portero, Dion ke bala, e ta lastr'é pa Gato, Ruwently, e bala seka e hungadó Clara, Clara ke bala, riba ala robes, e no por dominá e bala, e bala ta sali na banda, sake di man pa ekipo Vitesse. Ajax, Nathan Emerenciana, Emerenciana pa Pènpèn, number sinku, e ta lastr'é mas riba hala robes. E bala serka number diesinku. E ta yega serka Nigel ku no por dominá. E ta wòrdu kitá pa medio di Barry. Barry ke bala. E ta bai laga hungadó Frans. E ta buskando kompañero riba nan propio teritorio. E bala serka Nathan Emerenciana atakando ekipo Vitesse riba teritorio ekipo Vespo. E bala serka Ajax buskando kompañero. E ta haña Papa Isenia. E ta harma. E no ta tira. E ta lastra den buraku atakando Vitesse. Tiru! Portero ta saka e bala! Zuiver, zuiver. Bon atake, atake riba rechts. Kaminda ku, kaminda ku e hungadó ta tira. Di Vitesse a tira e keeper ta hasi un bon intento einana. E ta saka e bala i nos ta haña un corner. Pa. Vitesse. E un corner a fabor ekipo Vitesse. Tras e bala e hungadó Nigel. E ta cruza e bala duro dilanti buscando compañero. E bala ta wòrdu cabeza pa Gato Ruwently Anthony. E bala ta sali na banda. Sake di banda ekipo Vitesse. Ta mira e hungadó Ruwently Anthony na suela. Yo laga atrobe ta lekshon ku ta stroba nan, sino ku bo haña tantu leshon asina e ta bira hopi ferfelu pasobra bo tin ku bai kambia trese akustá riba vèlt ke men di e ta bira ferfelu pa un entrenador. Korekto, e situashon ta bira fefelu si hopi hungadó haña lekshon rei e ta bira fefelu, sigur sigur. Sigur sigur, anto e kos ei ya Komo entrenador bo lo no ke algo asina pasa, pasobra si no bo ta haña bo ta manufreá pisá. Serio ta arregla. Ah, ta Importante. kada un ta un. No tin kuenta i ya mi por warda, mi por mi por hasi algo kinan. Tin kèmelmentu kinan, aki ta sigur. Nos ta hungando exactamente shete minuut, diesdos seconde y dos tempo. E partido Vespo, Vespo uno, Vitesse, Vitesse zero. E bala saca, e bala seca Barry, Barry mester harma, e no ta harma. E hungadornan ta drent'é duro, arbitro corectamente ta pita tiro liber na fabor di ekipo Vespo. Esaki ta bo 94.7. Trel bo mente. Trel bo mente. E bala den territorio Vespo. Tras e bala. Dion Martijn. E ta scup e bala duro dilanti buscando Pampo Clara cu no por domina e bala. Bala dal den su pecho sali na banda. Pero arbitro ta bisa sake di banda fabor ekipo Vitesse. Nathan ta saka e bala pa Beckman. Beckman mas pariba buscando e hungador Pempen. Pempen Sprokel duro dilanti buscando Nuni. Nuni mester cruza. E ta cruza corectamente. E bala Wesley Linha ta hisa bandera fuera de lugar. Offside fabor ekipo Vespa. E partido a cuminsa un tiki slow toch, Rey? Si, si, si. Mi ta kere awor aki nan tur dos a purba domina. Awor aki eigenlijk Vitesse tin cu hisa speed, pero si e hisa speed bo por haña cu den e parti, bo sa den ochenta minuutnan ahi, bo ta haña cu nan ta bay cansa, Vespa ta, e ora Vespa tin chance di pasa riba nan. E bala riba ala robes. E bala cerca Ruwently Anthony e ta cruce buscando compañero. Leo Yanga no por yega. Bala domina pa e hungador Frans. Frans ta lag'e pa Leo. Number dies ekipo Vespo. E ta lag'e pa hungador Frans cu ta tira. E ta dal den defensa. E bala cerca Esteba. Esteba ke bala. E ta worde kita medio di Beckman. Number diescuatro buscando Papa Isenia. Atacando ekipo Vitesse. Oportunidad di gol Vitesse. E bala cerca Nigel. Nigel ekipo Vitesse. E ta tira. E portero ta saca e bala. E bala saka Vidanki e ta sake na banda. Sake di banda ekipo Vitesse. Esaki ta dos oportunidat ku Nigel ta haña ku ne no ta probechá, anto esei ta kousa nan den final. Wak ki ta pasa aki. E bala seka Rodriguez, tiro di distansia pero haltu riba e porteria defendé pa Manex Sicilia. Oportunidat di gol awor pa Nigel e no a hasi uso di dje pa Atrobe. empatá e partido. Di tres bia. Nos a mira un hungadó di Vespo na suela. Tambe nos a mira un hungadó di Vespo preparando, kalentando pa bai aden. Nos ta hungando eksaktamente dies minuut di dos tempu e partido. E partido Vespo, Vespo uno, Vitesse sero. Saludo pa Glenda Rosario en Nikiboco. Mama, saludo. Ibice Rose, Tera Cora. Kun Balain. Ibice Rose, saludo. Renny Winklar, saludo. Directamente for di Stadion Antonio Trinidad. Renny Winklar ta tocando hoki segun mi. E tin bin basha poco musica aki nan pa nos tambe. Sigur, sigur. E partido ta bay continua. E bala serka e portero, Marnex Cicilia. Arbitro ta pita. Bala ta sigui lora aki den Stadion Antonio Trinidad. Marnex e ta lastra bala pa Senche, kapitan ekipo Vespo. Buskando kompañero, buskando Papo. Pampo, pero no por yega bala. E bala saka pa medio di Nathan Emerenciana. E bala serka hungadó Papa Isenia. Ta wòrdu kitá pa Esteba. Esteba bai lagando Nigel. E bala wòrdu kitá pa Beckman. E bala ta kai serka Papa Isenia atakando ekipo Vitesse. Ajax mei tereno buskando Papa Isenia. Oportunidat di gol Vitesse. E ta harma. E no ta tira. E ta harma. E ta hunga mas pariba buskando Nuni. Nuni ta krusa e bala. Kabesa pa Fidanki. E bala ta kai bèk pa Nuni. Dominando riba teritorio Vespo, e bala seka Barry, e mester crusa e bala, corectamente a crus'e, cabeza di Ajax Anthony, pero na banda, saca di porteria ekipo Vespo. Ajax ta e punto, ami ta haña e punto un tiki swak di Vitesse, e te ainda e no a hasi algo bon ku e bala. E ta hañando nan, pero e no ta hasiendo bon uso di e oportunidat ku e ta haña i tantu pa e spits tambe di di Vitesse ke men di bo ta haña dos hende. Papa Isenia awe ta poko swak, mi ta haña e e no ta platform manera e ta bai Bakman tambe ke men di ta nèt hungadónan klave di Vitesse ku mester hasi algu ku mester tin e edge E extra cu tin aden nan, nan no tin nan. Y Vespo, colectief Vespo ta mucho mas miyon cu Vitesse riba tereno. Mester bisa cu Vespo a haci un cambio. Ruwently Anthony ta sali for e partido y ta drenta number diesnuebe, Jutmar Rimon. E partido ketu bay Vespo uno, Vitesse sero. Sali gana e prome wega ki Aaron, esei ta nifiká hopi bon pasobra bo tin un, laga no bisa ganando e wega aki kaba bo bole gana un mas bo tin un parti kaba den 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 kaya kuater. Korekto, e bala den poder di e portero number unu Vespo, Marnex Cicilia. Marnex tumando su tempu, mandando su hungadónan dilanti. E ta scup e bala duro dilanti buscando compañero Clara. Jerve Clara domina e bala bunita pero e ta keda cerca Sprolkel. E ta un gep mas patras pa su portero Led de Boer. Rek e bala 33 tumando su tempo meimei tereno buscando Barry pa number 15. E bala serka Barry, number kuater. Barry ke bala, e ta lastra pa diesinku. Sprokel mas patras buskando Peng Peng, number sinku. E mester bai pa Nature Emerenciana. Nathan Emerenciana ke bala riba ala derecho buskando kompañero. E ta lag'é pa Papa Isenia, Papa pa Ajax, Ajax bek pa Papa. E bala meimei tereno, number diesdos, Jervin Clara no por yega e bala. E bala serka Papa Isenia atakando ekipo Vitesse. Papa Isena ketu bai ke bala, ganando tereno riba ala derecho ta lag'é pa Ajax Anthony, mester krusa e bala, lastra meimei tereno pa Nigel, number nuebe, ekipo Vitesse ta lag'é pa Barry, Barry mas na liña buskando Nunu, Nuni, Nuni ke bala, e mester krusa e bala, e bala ta wòrdu rechasá haltu riba gol, sake di tiro, tiro di skina pa ekipo Vitesse. Tiro di skina, mester bisa Rey cu ekipo Vitesse ta harmando. Sigur sigur nan ta buscando, nan ta ainda mi no a mira den dos mitad aki Vespo yega cerca e portero of dilanti di e area dieseis, bo ta haña cu Vitesse ta hungando, Vitesse ta ta buta mas presion, ya laga nos spera cu Vespo. tene e e gol limpi i ban wak ki ta bai pasa despues. E bala ta un tiro di skina tras e bala. Nigel, Nigel ta cruza e bala. E bala cabeza, e bala ta chep pero e ta sigui lora lora sali na banda. Sake di banda, sake di porteria p'e ekipo Vespo. Aki nos a mira ku e linesman ta indiká algu, e árbitro tambe ta bisa algu, Rey. Sí, esei esei mi ta kere ku nan a komuniká ku otro ku e bala ta pa pa Vespo mes. E bala den teritorio Vitesse, e bala serka Nathan Emerenciana mas atras buskando kompañero, e bala ta yega serka Rick Ledeboer, portero presimpal Vitesse ta lastr'é mas pariba, diesinku. E ta lastr'é pa Pedro Rodriguez. E bala ta yega serka Jutmar. Jutmar number diesnuebe, un adó ku kaba drenta. E bala ta yega serka Jorvan Clara, number diesdos, Vespo. E ta wòrdu bringá, diesinku, Sprokel, pero e ta sali na banda, sake di banda ekipo Vespo. Mester bisa ku e partido Ketu bai Vespo uno, Vitesse sero. E ta un sake di banda ekipo Vespo, Piar ke bala. Piar e ta sake duru dilanti ku su mannan buskando Jutmar ku no por yega bala kabesa pa Nuni. Ajax, Beckman, Beckman meimei tereno, mas na banda buskando Emerenciana riba ala derecho. E ta kambi'é duru dilanti buskando Berry. Berry atakando ekipo Vitesse. Berry ta gana tereno pero muchu duru. E ta kita bala oportunidat di gol Vitesse. E bala ta pasa na banda. Rey Finis. Esei si, esei si ta unu kaminda ku mi kier sa ta papa, papa Isenia e ta faya pisa einan of e spits einan na kaminda ku ne ta pasa e bala na banda kaminda un bere hasi un bon trabou, Segun bon mester ta rush. Nuni. Nos a mira Ruwently Anthony a sali for di e partido, lekshoná number 22. Mester bisa ku el a hasi su trabou, el a hinka e gol pa e ekipo. Ah, ok, nos a komprendé ku no ta Ruwently hinka e gol, Pampo a hinka e gol, Clara. E bala serka number shete, Pampo Clara, e ta gana tereno, bringando, pasando meimei, dos hungadó, árbitro ta pita, tiro liber ekipo Vespo. Árbitro korektamente Ta pita tiro liber ekipo Vespo. E hungador di Vitesse a haña un kaarchi geel pasobra el a tackle, el a kue e hungador Clara na kemen di di patras e bala ta dilanti di dje e ta tackle de keinanan bo mester dun'e un kaarchi e ta super bon. Nos ta hungando diesocho minuut ku Dies seconde y dos tempo, Vespo uno, Vitesse cero. Clara, Jervin Clara tras e bala, e ta cruce duro buscando compañero. E bala cabeza, pero tranquilidad e portero Rick Ladeboer ta cu e bala. E ta saque mesora na banda buscando Papa Isenia, Papa Isenia pa Berry, atacando equipo Vitesse, ta bashe bou. Leo Yanga ta basha Berry bou y arbitro ta yame pura. I e ta dun'é un karchi gel, Rei Finis. Sí, e mester dun'é e karchi pasobra e ta ku e sin bala. Ke men di e ta tumb'é opzettelijk, manera nan ta bisa, e karchi ta na su lugá. Korekto, si no, mester bisa Berry lo bai bira peligroso riba teritorio Sigur, Vespo. sigur. Mester bisa ku karchi el a kai tras di otro. Sí, no, i einan bo ta mira ku e árbitro tin power y e tin como se bisa bon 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 greep riba e wega. Hopi bon. E bala riba ala robes, e bala seca Pedro Rodriguez buscando number diesinku. Sparkle, e ta dale duro pero e portero ta sali cu e den gobi. Arbitro ta pita pa asina trece un trankilidad den area di Vitesse. E partido ketu bai uno sero fabor Vespo. E bala seke portero Marnix. Cecilia. E arbitro a pita un cosa hoy. Bo a comprende e señal ei, Rey? Mi ta kere ta un gritu tin di publico. Esey mi ta mi ta mi ta mi ta kere. Nan lo ta felfelá e linesman ei abou nan. Esey mi ta kere. E bala meimei tereno, e bala seca Nigel pa Beckman atacando Vitesse, Beckman buscando Barry, Barry pa Nigel, Nigel number nuebe Vitesse ta cambia duro dilanti buscando Papa Isenia cu no ta yega, Martijn ta copia e bala, e bala domina cu pecho cerca Beckman, Beckman worde kita pa Esteban number ocho Vespo, Esteban cu e bala e ta domine trankilidad e tin Barry riba dje, nan ta pusha otro dal otro, arbitro ta pita tiro liber na fabor di Vespo. Leo Yanga duro dilanti buscando Clara. Jerver Clara ta tene defensa pen pen y arbitro ta pita tiro liber na favor di Vitesse. Bala meimei tereno Ajax number shete Vitesse mas dilanti buscando Nigel back patras. Sprockel ke bala number diesinku. E ta lastre meimei tereno diesnuebe Pedro Rodriguez. Meimei tereno buscando Nuni cu no por domina e bala. E bala ta resulta seca e un do Piar. Piar e bala ta resulta den territorio equipo Vitesse. Portero pa Pempen. Pempen pa Pedro Rodriguez. Rodriguez Riba ala robes, bek pa Rodriguez, diesinku. E ta pas'é pa Beckman meimei tereno, dieskuater. Pen Pen, ku trankilidat den defensa Vitesse, buskando kompañero, e ta kambi'é riba ala derecho, e bala seka Emerenciana, Emerenciana buskando e hungadó Ajax, ta pas'é bala no ta yega seka Papa Isenia, e ta sali na banda, sake di banda ekipo Vespo riba nan propio teritorio, e bala seka e hungadó Yanga, Leo Yanga. Sak'é duru dilanti. Emerenciana ta foulia Clara, Pampo Clara. E ta bira tiro liber na fabor ekipo Vespo. Vitesse ta manera kos ku no tin forsa pa por Laga nos bisa buta mas power den e wega pa e por yega na e gol di atake kaminda ku Vespo ta defendiendo na e momento ki mirando ku e kambionan ka bini ke men di ku nan inspira ke men di bo ta mira ku nan ta nan ta ya nan ta luchando awor aki mira ku nan por yega e nobenta minuut ku e skor un pa nada pa nan. E bala wòrdu saká pa medio di e portero Rick Ledeboer. Ta pas'é na banda. E bala serka Beckman. Beckman buscando compañero Pedro Rodriguez. E ta hunga pa Barry, number kuater. Barry buscando Papa Isenia. Corectamente Papa Isenia ke bala. E ta gana tereno. E ta crus'é meimei tereno buscando e hungador Ajax. Ajax bai pa Papa Isenia pero e no por domina e bala. E bala ta lora, lora sali na banda. Sake di porteria ekipo Vespo. Bo ta mira ku Vitesse ta keda pretendé o persistí riba e banda rèks ei, anto Vespo tini e banda ei bon dominá. Ke men di laga nan hunga, ma pero nos ta dominá nan i esei Vespo ta hasiende, bo mira e banda drechi ta keda habrí. Anto aya banda so e banda robes so di Vespo bo ta haña ku tin masha hopi preshon riba dje di parti di Vitesse, ma Vespo ta dominando e wega. E bala ta wòrdu scoop duru dilanti buskando kompañero Jutmar no por yega. E Pempen ta dale duru, arbitro ta pita. Tiro liber na fabor di ekipo Vespo. Bo wak e hungada hoy si Rey? Si, e ta bula kop berdad, pero e ta usa su elleboog. Bo komprende? E ta usa su elleboog. E ta bula kop, pero e ta usa e elleboog. Anto esei ku bo ta kere bai mir'é atraves di nos imágennan di Voz di Boneiru. Voz di Boneiru. E ta bira un tiru liber na fabor di ekipo Vespo. E hungadó ku a kaba drenta awor ate Jutmar Rimon na suela. E partido ketu bai Vespo, Vespo, Vespo unu, Vitesse, Vitesse, Vitesse sero. Un partido tòg bon bringá ambos banda te na momento aki, Rey. Sigur, sigur. Sigur, sigur. E un gol e ta hasi diferensha. Tur dos vooral defensief Vespo ta trahando bon. Bo ta mira ku nan no ta pasa e defensa di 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 Vespo i bo ta wak kon. a hasi un kambio riba vèlt kaminda ku nan ta trese e e Frans pa parti mas defensief ke men di e ta hasiendo un bon trabou einan yudando tur dos su halanan e ta hunga den sentro di tereno i bo ta mira ku e ta yuda defendé hopi bon dus esei ta nifiká ku Barry no por hasi mashá. Nos ta hungando exactamente 25 minuut di dos tempo. Tras e bala number 12, Jervin Clara. E ta harmando oportunidad di gol Vespo. Tiro! E bala dal den barrera. E bala cai bek serka Jervin. Ta cruce den cayente atacando Vespo. E bala cai memey terreno. Rechaza. E bala cai serka Barry. Barry buscando Papa Isenia. Atacando equipo Vitesse buscando gol empate. E bala serka Barry. E ta bay laga defensa. Ganando terreno Barry. Barry nan ta bashe abou. Arbitro ta bisa Nada no a pasa, tiro di skina fabor Vitesse. Berdad, nada no a pasa. Nada no a pasa. Kai na kai esei ta masha normal. Anke bo ta tene den tribune bochincha, nan ta pidi tiro liber, pero e arbitro ta disidi ku laga e bala lora. E bala ta sali na banda, tiro di skina fabor ekipo Vitesse. Pasobra e hungadó no a hunga bèr, el a hunga e bala. Anto ya, ku nos dan dos topa, tur dos ta kai tambe. Korekto. Tras de bala, preparando Papa Isenia. Number 55, kapitan ekipo Vitesse. Buskando e gol di empate. Arbitro ta pita pa Paiseña. E ta cruza e bala den cayente buscando compañero cabeza di Senche kitando peligro. Bala ta cay cerca un hungador Leo Bombero Yanga ta sali na banda saque di man equipo Vitesse. E bala cerca otro bombero Bachman Vitesse. E ta scup e bala duro dilanti buscando compañero domina cu pecho e bala cay cerca Rodriguez cu ta tira pero na banda nada nada no a pasa. Ta bo ta bo ta bo coleganan. Correcto. Mester bisa cu antes nan tabata bisa Vespo e candelanan di web anto ya Vitesse con cu bay bin tambe a bin pa buta candela we. Anto nos tin dos bombero den ambos ekipo. Laga nos wak na final ta kua paga e candela di otro. Kua paga e candela di otro. E bala cabeza Emerenciano e ta cay cerca Papa Isenia meimei tereno buscando compañero. E ta hañando Nuni. Nuni buscando hungador Nigel pero e bala no ta yega cerca dje. E cu nos a mira Ajax number shete ta gana e bala. E ta cruce den cayente buscando compañero. Cabeza pa Dion Martijn. Den laire e bala cabeza pa Pen Pen. E bala ta wòrdu di scoop duru dilanti pa medio di Clara. Clara pero e bala ta kai i lora yega serka Emerenciana. Nathan ta lastre pa su portero Rick Ladeboer. Trankilidat buskando Sprockel riba ala robes duru dilanti buskando Nigel. Nigel ganando tereno, un tiki peso pero e ta koriendo hopi we. E bala serka Beckman. Na banda derecho buscando Emerenciana, Emerenciana lastre buscando Barry pero no por domina e bala, bala ta cay seca e capitan di Vespo cual ta Senche pero arbitro ta pita hungador di Vespo na suela. E partido ketu bay Den dos tempo ki sin gol Vespo ketu bai un nada riba Rey. Sí, manera bo ta bisa ei i bo ta mira ku Vespo awor aki a buta su 80% nan den defensa pasobra bo por mira ku den atake e no hasi kasi nada ainda den e di dos mitar. Vitesse ta presionando i nan ta purba defendé e wega aki kab'é un nada nan tin e tres punto pasobra e tres punto ta hopi importante den Korekto, e wega korekto aki. Rey. Tres punto hopi importante pa e wega aki. E bala kabesá pa Emerenciana, e ta kai riba ala robes. Sprockel, e ta buskando number shete, Anthony Ajax number shete ke bala. E ta pruba na bai laga e defensa. Ketu bai e tin e bala, e ta lastr'é mas atras. E bal ta resa meimei tereno pa Peng Peng number sinku. Arbitro ta pita hungador di Vespa un bia mas na suela. Awe hopi hopi hungador di Vespa ta na suela constantemente. Ya, awe nan tin e mala suerte cu nan ta haña hopi leccion. Dos a sali caba y awor aki otro ta cay. Ke men di, Mester ya, bisa laga Rey, laga. mester bisa cu Vespa ya haci tres cambio caba. Tres cambio sin Laga nos bisa obligatoriamente. Tur tres ta lekshon. Lekshon of. Rashid a sali promé, bo ta haña ta tin otro a sali Ta tin despues. Koffie tambe sali na halftime. Tambe bo ta tin Lekshon. Si, lekshon. Anto ta tin mas hungadó tambe kual ta Ruwently Gato Anthony tambe Tambe sali sali di di lekshon. Lekshon. E bala serka Beckman, e yabi di ekipo Vitesse. Ta pas'é na banda buskando kompañero, bala ta sali na banda. Sake di banda ekipo Vespo. E bala serka Piar buskando kompañero. E ta sak'é duro ku su mannan dilanti. Buskando hungadó Frans ta gana tereno atakando ekipo Vespo. Oportunidat di gol Vespo e ta tira di distansia pero e bala mansu den mannan di e portero Ledeboer. E bala meimei tereno number kuater. E bala serka Barry. Barry pa Ajax Anthony. Anthony riba ala derecho buskando Emerenciana atakando Vitesse. E bala serka Barry no por yega e ta wòrdu kitá pa Senche. E bala ta rematá. E portero ta sali ku e ku trankilidat tres kitando tur peliger. E bala seka Marnek Sicilia. E portero presimpal Vespo. E ta skup e bala duru dilanti buskando Pampo. Pampo ta gana tereno atakando Vespo di distansia pero mansu den man di e portero Ledeboer. Ledeboer ku e bala tumando tempu. Hungadó di Vespo na suela un bia mas. E bala seka hungadó Ajax Anthony. Arbitro ta bisa laga e bala sigui lora aki den stadion Antonio Trinidad. E bala seka Frans, e ta laga e pa Senche. Atakando Vespo riba teritorio Vitesse. Senche ke tu bai ku e bala, kapitan di ekipo Vespo. E ta gana tereno, e mester krusa, e no ta krusa. E bala ta wòrdu bringá pa medio di Ajax. Ketu bai Vespo ke bala. Esteba pa Pampo. Oportunidad di gol Vespo. Vespo e ta un bunita bala pero rechasa atakando kitando e bala seka Clara. Arbitro ta pita tiro liber fabor Vitesse. Kita tur peliger. Bo ta haña dos hungadó na suelo awor aki, un di Vitesse i un di Vespo. Kaminda el a kaminda ku e hungadó Saintje a rush asina tantu, awor aki bo ta haña ku e ta na suela i tabata tin un infrashon einan dor di Vespo. Esei ta lastima pasobra einan eigenlijk bo mester tumba yu hende pasobra bo ta den bo ta den e diesseis di Vitesse. Awel abo mester haña e vrikek. Awor bon por kometé e vrikek. Ma ya, anti modo di hasi, laga nos ban wak kita pa e pasa siguiente, di ke siguiente hugada den e diesseis meter. Danki maestro Rey Finis, komentario di Rey Finis. E bala seka e portero Ledeboer ta lastr'é pa Backman, Backman kambi'é te na ala derecho pa Nathan Emerenciana buskando Ajax Anthony. Bek pa Neite pero mal e pase bal ta sali na banda. Vitesse no por sali Rey. Nan no ta saliendo, anto esey ta bira un problema pa nan pasobra e minuutnan ta bay awor aki tin 77 minuut ta bay ke men di awor aki ta masha tiki nan falta pero laha no wak ku ainda nan por bin bek pasobra den oranan aki ta ora di cansancio ta cuminsa y ku bo no haci nada henter mainta awor aki ta ferfelu pa bo bin bek. E bala meimei tereno teritorio Vespo, arbitro ta pita tiro liber na fabor di ekipo Vitesse. Tras e bala Papa Isenia, kapitan di ekipo Vitesse ta lastr'é pa e hungadó Anthony ta buskando Beckman, e bala no ta yega kabesa pa e defensa di Vespo, e bala ta kai meimei tereno pa Pedro Rodriguez, e ta pas'é pa diesinku, e ta hung'é pa hungadó Berky ku ta buskando riba ala robes Nuni. Mi ta mira un hungadó number tres di Vitesse den wega ei, Rey. E hungadó a hasi kambio, ke men di e hungadó ki ta ken ta. E lo drenta na lugá di Nuni, number tres. E bala meimei tereno, Rodriguez ta buskando Beckman, Beckman pa Barry, Barry ke bala, buskando kompañero, e ta haña Anthony, number shete, E ta lastr'é te patras pa su portero kitando tur peliger, un trankilidat teritorio Vitesse. E bala riba ala robes, Pempen duru dilanti. Mata con pecho pero e ta dal den su pecho, sali na banda, sake di banda ekipo Vitesse. Sprockel ke bala, e ta sak'é pa Barry. Meimei tereno, Barry pidiendo hende pa yud'é. Yuen no ta yega, e bala ta lastra. Lora yega na Pedro Rodriguez, ta kambia di parorama. E ta hañando Emerenciana, Emerenciana buskando Papa Isenia. Atakante ekipo Vitesse riba por teritorio di Vespo. E ta hung'é pa Beckman, number 14. Oportunidat pa e tira, e no ta tira, e ta lastr'é na banda. Krus'é meimei tereno, e bala ta lora yega riba ala robes. Cruza, pero dal den pia de hungador di Vespo ta yega mansu den man de portero Marnix Sicilia. E bala di scoop duro dilanti, ta cay den territorio di Vitesse. Pempen ke bala, ta lastre pa Barry. Mester bisa Barry mes ta dilanti, e mes ta meimei tereno, e mes ta patras tambe, Rey. E ta e ta un hungador, e ta un vrije man ke men di e por hunga tur kaminda ku ne ke. Kaminda ku ne mester ta, einan e ta tambe hopi bia. E sa e tin hopi tino, e sa ki ora e ta subi, ki ora e ta baha. E bala riba ala robes defensa Vitesse ta dale duro dilanti buscando Anthony Ajax Anthony. E bala wòrdu rechasá pa medio di Martijn. E bala ta sali na banda. Sake di banda ekipo Vitesse. Nos ta mira ku ta bai tin un kambio, dos kambio pa ekipo Vitesse Rey. Sí. Sí. Mester bisa tambe nos tin kaba den partido ku a drenta na lugá di Nuni Taimir ku a drenta aworatei. Awoki nos ta mira ku Vitesse ta hasiendo dos kambio. Nos tin Damasca ku a drenta awoki i tambe e hungadó Emers tambe ku a drenta, Yonchi. Mi ta kere ku ta un bon kambio si pa ekipo di Vitesse mirando ku nan no por sali pa empatá e partido, Rey. Ya, awor aki ta forsa, nan tin ku forsa, nan ta patras kaba, uniko kos nan ta buska empate òf nan ta pèrdè dos pa nada. Ke men di nan mester hasi algu awor aki, si no nochi ta sera un bes, awor aki tin 81 minüt, nan tin nuebe minüt mas ku un tin masha pa buta riba, pero nan tin ku hasi algu awor aki, si no Bo nochi paga lus. Paga lus, korekto. Anke tin mas partido pa hunga, pero keremi ku e puntonan ta importante hopi, Rey. Anto un kos grei ta, ya, mi ta di Rincon, e dos ekipo di Rincon nan ta sali ku nan tres punto. Esei ta un tin, ya, un tin modo di asina tin ku bis'é, bo por bis'é otro. Kòrda, mi kaba bisa hoy falta nuebe minüt. Na falta nuebe minüt, sigur, sigur. Bon, no kanta viktoria ainda, pasobra e bala ta botó. No, si e kaba asina aki, bo ta waya ku nan ta bai ku tur dos ta bai ku nan tres punto. Ok, mester bisa e ora ku Vitesse a kaba hinka dos hungadó fresku fresku pa buska e gol di empate. Nos tin Damascus ku a drenta e partido i tambe Yonchi Emers ku a drenta e partido. E bala den territorio Vespo. Tras e bala e hungador Frans. E hungador Vespo na suela. E arbitro principal pidiendo asistencia pa e hungador. Tin hopi lekshon ta sosodé straño awe. Ke men di ku ta falta di konditsi, ta falta di training òf ami por bisa pasobra nos a konstatá si ku e lekshonnan ta straño, un ta skòp nan ta haña òf bo sa buskuchi òf whatever, pero nan ta nan ta lekshoná straño. E bala den teritorio Vitesse. Neita Emerenciana buscando Yonchi cu a caba drenta e partido. Bunita e ta pasa e bala buscando compañero. E bala ta wordo kita pa medio di Barry cu trankilidad e bala ta cay cerca Beckman. Beckman buscando Damascus. Bunita tocando e bala ekipo Vitesse riba ala robes. E bala seka Beckman buscando Papa Isenia. Papa Isenia e ta harma, e no ta tira, e ta harma, e no ta tira. E ta buscando otra bes Beckman, e yabi di ekipo Vitesse. E ta cambia di panorama. E aki nos a mira cu Leo Janga ta hinca pia. E bala ta cay seka Yonchi. E bala seka Papa Isenia buscando na gana tereno. E ta worde kita pa Pampo. Pampo ta dale duro pa su ruman buscando Jervel Clara cu no ta yega mucho duro. E bala ta yega seka e portero Rick Ledeboer. Trankilidat pa Pampen. Pampen ke bala. Number 5 Vitesse. Ta dale pa Emerenciano riba ala derecha. Atakando buskando e gol di empate Vitesse. E bala seka Yonchi ku a kaba drenta fresku fresku. Yonchi buskando Papa Isenia. Papa Isenia ku oportunidat di tira. E ta los un kayonaso! Kiko ta? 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 Gol! Gol! Vitesse Papa Isenia! Den e mesun huki ku Vespo hinka gol, Vitesse Papa Isenia tambe ta hinka gol. Den mesun huki ku nan ta hinka. Den me, bon ya, uniko kos esun Papa Isenia ta un tiki mas abou, esun di ta di ki yama e hungadó di Vespo? A hinke? Pampo, Pampo hinke, Pampo. Pampo a hinke ariba. Ke men di e mesun kos, ke men di e huki ei ta e huki ku nan ta buska anto. Na exactamente, exactamente. 84 minuut, Vitesse ta empata e partido 1-1 a medio di Papa Isenia pafó di doelgebied. Cayonazo! E bala cerca Damasco buscando e hungadó number 3 tambe cu ta un hungadó cu a caba drenta orati cual ta hungadó Young number 3. E bala sali na banda hungadó Vitesse na suela. Un partido ku ta bai bira kayente, Rey. Sigur, sigur, Vitesse keda pre pretendé, pretendé, keda forsa, forsa, forsa te e ta hinka e gol pa medio di e tiro di Papa Isenia. Esei masha ora e ta busk'é kana biña den, kana biña den ke links. Vespo a faya kuné, kuné no a sera moda kuné e biña den buta e manda e bala te banda robes, pero el a nan a para einan e ta fusulá. Rey mester bisa cu e cambionan cu e trainer Cedro Wever a haci A yuda. a yuda sigur. Ahí bo ta Cien por mira e ciento. habilidad di e coach Sí, Vitesse na sí. e momento caminda cu el a hinca dos hungador fresco cu hopi velocidad pa asina trece un cambio den e parti ofensivo di Vitesse cu a bira gol. Sigur, sigur. Yonchi, aya bandanan e ta force hopi bon. Esey a buta tambe cu el a kore ei den nan, anto papa ku e bala kana bin kuné, bin tira ku ta resultá den gol. Nos ta mira tambe hungadó Van Putten ku a kaba drenta e partido pa Vespo. E bala krusá pa Pèmpèn pero te den man di e portero Marnix Cicilia. E ta skup e bala duru dilanti, e bala haltu te den teritorio di Vitesse, kabesá pa E hungadó Papa Isenia ku a kai un tiki den defensa. E bala seka Sprockel ku no ta haña kompañia. E bala ta kai sea Piar. Piar lastre pa Van Putten riba ala derecho. Bek pa Piar. E bala ta kai seka e hungadó Esteba korektamente. E arbitro prinsipal ta pita tiro liber na fabor ekipo Vespo. Peliger Rey. Sigur sigur. Aki na nan mi no sa kua ta e specialista di Vespo, pero mi ta kere ta Shandino Piar e ta bai tira e bala, anto laga nos mira ku ne por but'é den huki nai. Paso bo tin un keeper di experiencia y ya, laga nos ban wak kiko ta bai pasa. Korekto, e kos ta birando kayente esaki ta bo 94.7 lider den deporte. Tras e bala, Pampo number shete, nos a mira tambe hungador Frans. Frans tras e bala. Arbitro ta pita ta lastrea pa Frans. Tiro duro den barera. E bala wòrdu kitá pa medio di e hungador Papa, kapitan Isenia. Arbitro ta pira tiro liber na fabor di ekipo Vitesse. Berry ke bala meimei tereno riba nan propio teritorio. Duro dilanti buskando Yonchi Emers. Emers kambia di parorama buskando Damasco kaba drenta. Beckman ku oportunidat di gol pa Vitesse. Beckman e ta sali bunita ta tira lastra pero portero ta saka e bala. E bala wòrdu rechasá pa medio di Chandino Frans. Si bo mira bon, Vitesse tabata tin mucho mas oportunidad di gol, seca seca gol, pero eynan bo ta mira ekipo di Vespa trece salbacion. Mester bisa ke kos ta birando kayente, atakando, buskando e gol di viktoria Vitesse. Taimir ke bala number tres, un hoben riba ala robes, Papa Isenia ta krus'é, e bala den laira, kabesa pa Senche, e bala ketu bai den peliger, e bala ta resultá serka e hungadó Taimir, drentando, buskando kompañero, e bala ta rechasá pa Vespo. E bala ta kai serka Papa Isenia, peliger, rechasá, arbitro ta pita, tiro liber, peligrosamente pa ekipo Vitesse. Aki nan tambe ta un kaminda ku papa mi a mira hinka diferente gol, pero mi sa ku ne ti tira kinana pasobra e por zweef e bala pariba den pareda, pasobra e ta bai ke bientu mei, e por e por but'é einan, pero pero mi sa ku te ta tira, pero si e tir'é pariba den pareda ta bira ferfelu pa ekipo den huki kòrtiku. Saludo pa e bomberonan aya na aeropuerto. Saludo directamente for di Stadion Antonio Trinidad tras de bala nos ta mira Pen Pen. Nos ta mira Papa Isenia, capitan Vitesse, oportunidad di gol pa amplia ventaha. Papa Isenia tras de bala, tiro duro na banda. Manera mi a bisa bo. Eidennan mi ta kere e ta bai tir'é, el a tir'é einanan. I wak, einanan bo ta mira kon e keeper a stel op, el a bai te meimei, te meimei di gol. Anto bo ta kere einanan mi ta bisa e keeper mester hala un tiki mas, tres kwart pariba, anto e ora ei e por yega e bala, si e bala a disidí bai den gol. Nos ta mira ku Vitesse ku otro un kambio. Nan ta saka number shete Anthony Ajax i ta drenta number 23 Randy Babel. Otro kambio den ekipo plantel Vitesse. E bala rechasá ta wòrdu scoop duru dilanti pa Manek Cicilia. Kabesá pa e hungadó kapitan Papa Isenia ta kai sa Damask. Taimir ke bala number 3 Vitesse bringando atakando ketu bai Tarmir pero e ta wòrdu kitá pa medio di Pampo. E linesman Wesley Liña ta mustra sake di banda ekipo Vespo. E bala ta kai serka hungadó Martijn de Jong pero arbitro ta pita tiro liber ekipo Vespo. E kos ta birando kayente a sobra minütnan di deskuento. Sí, sí, awor aki nos tin 90 minüt, ke men di awor aki ta e oloshi di arbitro ta konta. Nos no a mira kuantu minüt nan a duna, pero ya. Nan a duna shete minüt, shete minüt nan a duna, shete minüt, shete minüt. E kos ta hopi kos por pasa. Pampo ta krus'é den kayente, kabesá pero na banda. Sake di porteria ekipo Vitesse. Esaki ta bo 94.7 Trel Bomente. Hungadó Dion Martijn na suela. Un bunita partido y dos mitad bon bringa ambos banda, Rey. Ambos banda. Ku Vitesse un tiki mas den atake, Vespa hopi bon den defensa. Ke men di bo ta haña ku e wega a bira unu unu, anto e ta e awor aki ta asina ei e wega ei por a bira. Pasobra tur dos a haña un oportunidat, nan no a probechá, e ora e ta buta ku e wega aki e ta unu unu, ba laga nos spera ku nada no pasa òf un di nan bringa duru nan por hinka gol. E bala serka Nathan Emerenciana duru dilanti buskando Babel ku a kaba drenta partido e pas'é pa Barry, Barry meimei tereno buskando kapitan Papa Isenia ta kambi'é duru buskando Taimir number tres di Vitesse. Pampo riba dje, ta imita ku e bala, e ta pruba nan bai laga Pampo, e bala ta kai serka e hungadó Berry, pero e hungadó Van Putten ta hinka pia e bala ta sali na banda, e bala serka Vitesse, Berry Papa Isenia di distansia e no ta tira, e ta hunga e bek pa Taimir, number tres Vitesse, mas patras Berry pa number 15, e bala ta yega serka hungadó Beckman, e ta lag'é pa Berry, Berry ta kai, arbitro ta pita tiro liber na fabor ekipo Vitesse, por ta peliger, Rey. Sigur sigur e por ta peliger pasobra djeinan bo ta haña un kruse si Vespo no paga tino awor aki Vitesse por gana e wega laga nos bisa hinka gol pa bai dilanti. Korekto, mester bisa ku Sprockel, number 15 di Vitesse, Rey, e linkshalf aki. Si bo mira su partido, el a kibra bon pa ekipo di Vitesse. 100%, 100% aki banda no tabata tin masha, masha kos a pasa ku Vespa buta prishon. Korekto. E bala ta un tiro liber na fabor di ekipo Vitesse. Tras e bala, Papa Isene ta krus'é den kayente. Oportunidat di gol Vitesse. Kiko ta, kiko ta, kiko ta, kiko ta, kiko ta, kiko ta, kiko ta. Gol! Gol! Vitesse! Bo mira Aaron e e e free kick nos a kaba bisa ku einan e kos e ta peligroso un bolto un fayo bo sa kon i bo ta mira kon papa ta pasa mishi ke bala laga e bai den hoeki largu e ta bira e gol i awor e Berry, Berry, Rey, Berry, papa ta cruza e bala, e bala ta papa ta cruza e bala, Berry Berry ta ta pasa hinca su mishi punta kuné di pia, e bala laga e bai den hoeki largu. Anto. Portero Mario Cedilla no por a yega, e por a kue si, pero den reda. Den reda. Awor aki bo ta bo ta mira ku Vitesse lo bai buta un defense sere kos aki kab'é. Manera bisa sete op slot. E partido ta kontinuá, Van Putten mas atras busando Esteban ta kambi'é riba ala derecha, e bal ta resultá serka Piar, number kuater, E ta bai laga Beckman kita pa Sprockel. Sprockel duro dilanti buscando Beckman. Number 14 equipo Vitesse ta lastre buscando Taimir. Number 3 oportunidad di gol Vitesse. Babel no por a yega bala. Yonchi no por a yega bala y di distancia Yonchi ta tira pero te den man di e portero Marnix Cicilia. E cos ta cayente Vitesse dos, Vitesse dos, Vespo uno. Mirando cu Vespo tabata gana un nada. E bala cerca e hungador Sprockel, number diescinco. E bala rechasa pa Piar. E bala sali na banda, saque di lateria, saque di banda ekipo Vitesse. E bala cerca Bachman, e yabi di ekipo Vitesse, meimei tereno buscando Damask, back pa Papa, Nechi tocando, pasando, buscando compañero, e hungador Yonchi, oportunidad di gol, arbitro ta bisa nada un pasa, Sencha ta scup e bala dilante, ta dal den Yonchi sali na banda, saque di banda ekipo Vespo. Hopi bon desishon den refri den momentonan aki pasobra bon por buta penalti paso e no ta penalti. Hopi biaha nan ta grita penalti penalti pero e no ta. No e E no ta gaya pasobra bu e el a defensa bula. Si. scope e bala e no scope Korekto. hungadó. El a E slide bala riba e serka bala. Papa Isenia ku trankilidat tumando su tempu meimei tereno Berry dominando pasando buscando compañero Berry e ta cambi'é riba ala robes pa Sprockel number diesinku Vitesse trankilo tocando e bala Vitesse nan no tin nada mas di perde e bala cerca e portero Rick Ledeboer number 33 ta scupa e bala duro dilanti buscando Damask Yonchi ah Wesley Lien ta hisa bandera fuera de lugar offside. E bala en territorio Vespo. Nos ta prácticamente na final de partido. E bala riba ala derecho. Piar ke bala number 4. E ta un na banda. Jutmar no por pasa e bala bon. E bala oro kita pa Damask. Mas dilanti buscando Berry. Berry ke bala. E ta Clara riba dje. Jervin Clara ke bala. E Berry ta gana e bala. Atacando Vitesse. Oportunidad di tres gol. Berry ke bala. E tin ku tira. E no ta tira. E ta buscando compañero. Ketu bai Berry ke bala. Pero e hungadó Piar ta hincapia. Ta sali na banda. Tiro di skina pa ekipo Vitesse. Berry tin un trankilidat total awor aki. E ta tene bala su dilanti, tene un a dos su tras, ke men di pe minuut nan bula, pe secondo nan bula, moda pa e por gana e wega. Correcto, e bala saca Papa Isenia, oportunidad di gol Vitesse, drentando Arriaga per tiro di distancia, pero na banda. Mester bisa den dos tempo ku un Papa Isenia mas skerpi si, Rey. Sigur, sigur ku promé tempu el a hasi un Promé par tempu e ta morto. Morto. Di dos Awor tempu aki hopi hopi bon. candela. El a hasi su trabou. Pitazo, pitazo final, pitazo final, e partido termina. Vitesse ta bai kas ku tres puntonan ganando Vespo 2-1. Un bunita partido, Rey. Sigur, sigur. Manera mi a bisa bo djis ei ku e dos ekipo Rincon, bo bisa mi no kanta promé ku e wega kaba. I bèrdat, bo tin rason. Awor aki bo ta haña Real ku tres, Vitesse ku tres. Ke men di ami ta mira ku e dos ekiponan aki ta e dos ekiponan ku por finalisá, pero Vitesse hungando e wega djawe mi no a gust'é mashá. Mi a mira e hunga muchu mas miñon den e kampeonato. Por ta nerviosismo tabata un ròl den kuminsamentu ku ta tin hopi pase malu, manera bo mes ta bisa, pase malu i parti Vespo na dado momento nan a kue wega, pero nan a laga e bai feman tòg. Korekto, Rey. Mester bisa un bunita partido, un partido bon bringá ambos banda. E kos mas dushi ta kaminda ku Vespo a dominá e partido den promé mitá i den dos mitá bo ta mira frankamente ku Vitesse tum'é over i ei bo ta mira ku e viktoria bin na banda di Vitesse. Un bon partido, Vitesse a bai kas ku su tres puntonan. Mi ta kere ku nos mester skohe e hungadó di wega, wega ken bo lo skohe, Rey? Ku mi mester skohe e miyon di wega ta Barry. Korekto, mi ta kompletamente eens ku bo di Esei ami ta. Barry a dweef hopi riba e vèlt aki, e mes tabata dilanti, mei mei tereno, patras, ta den gol su en bai. Den gol su en bai. Move un estilo di Johan Cruyff, dominá, pasa, ataká, defendé, hopi positivo den e banda, dirigí tambe. No haya karchi, hopi bon, hopi bon, hopi bon. Anto tòg mester bisa tambe mérito pa Vespo, un promé mitá bon bringá, Bon pero bringá. tòg e di dos mitá nan a pèrdè un par di piesa klave tambe Si, sigur, ku sigur. a hasi e diferensia. Sigur, sigur. Ok. Ok, mi ta kere Rey bo ta yama danki pa awe nochi, anto ora mi ta sera Bon, e transmishon. bon, un kos ta yama danki, un pabien na Vitesse, Vitesse ku a bai ke tres punto, Vespo a bringa duru, manera bo a bisa awor ei, pero lastima ku nan no por a yega mantene ni sikiera un empate, ku nan a bende e wega a bai feman, kaminda ku nan a ya perde e tres puntonan, ban wak ku nan por bringa P'e otro weganan e awor aki Vitesse tambe wak ku ne por sigui pa su kaya kuater. Rey, e proximo partido? E proximo partido Flamingo Uruguay. Flamingo Uruguay, djarason. Djarason. E dos ekiponan aki ta dos ekipo yong, nan no tin e experiencia manera e ekiponan Vitesse, Real Rincon, Vespo tin, pero laga nos ban wak ku nan por ku nan ku nan talento ku nan por yega mas leu tòg pasobra Korekto. nan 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 ta bon. Anto tambe brinda e fanátiko di futbòl un bunita futbòl. Korekto. Pasobra òl be òl awe mester bisa tòg deportivamente e partido tabata hopi pareu, hopi bon, dushi partido. Sigur sigur. Un partido ku a wòrdu bon dirigí tambe pa e kuerpo di arbitrahe. Mi ta kere un keda nada mas pa yama danki sperando ku Oyentesnan, televidentesnan por a gosa di e kombinashon djawe Iron Rosario i Rey Finis. Danki, un felis anochi, un bon siman. Danki, bon siman pa bo tambe. Te djarason ku Dios su poder. Danki.